पिता पुत्र आणि पवित्र आत्मा यांच्या नावे आमेन. स्वर्गीय पिता, आम्ही तुझे आभार मानतो. आजचा दिवस तू आम्हाला देणगी म्हणून दिला आहे. ह्या दिवसाबद्दल हा प्रभूची वेळ आहे, ही तुझी वेळ आहे, तुझं वचन शिकण्याची वेळ आहे. प्रभू काल जे आम्ही रहस्य शिकलो ते आज आम्ही पुन्हा एकदा रिवाइज करणार आहोत. प्रभू तू आम्हाला वचनाद्वारे दाखवून दिलं की जो क्षमा करतो तो विजयी आहे आणि जो क्षमा करण्याचं नाकारतो तो बळी आहे. तू आम्हाला स्वातंत्र्य दिलं आहे प्रभू, की आम्ही सेवक व्हावं, की आम्ही गुलाम व्हावे. जेव्हा आम्ही तुझी सेवा करतो, तुझ्या वचनाची सेवा करतो प्रभू, तेव्हा तू स्वतः आमच्या सेवेसाठी हजर असतो प्रभू. परंतु जेव्हा आम्ही तुझी सेवा करण्याचं नाकारतो, तुझ्या वचनाकडे लक्ष न देता आम्ही इतर गोष्टींकडे, जागतिक गोष्टींच्या मागे लागतो प्रभू, तेव्हा आम्ही सैतानाचे गुलाम बनतो. आणि प्रभू त्यावेळी आम्हाला कुठलंही स्वातंत्र्य राहत नाही. आम्ही एक विजयी नाही तर आम्ही एका बळीचं जीवन जगत असतो प्रभू. ह्या गोष्टी तू आम्हाला शिकवत आहे प्रभू. विविध उदाहरणे, विविध साक्ष इथे येत आहेत लोकांच्या, त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते. आम्ही जे सर्व ऑनलाईन सेशन्स बघत आहोत, आम्हा सर्वांना हे वचन शिकण्यासाठी आणि समजण्यासाठी प्रभू तू चांगली बुद्धी दिली आहे, त्याबद्दल मी तुझे आभार मानते. आणि हे वचन आम्हाला समजत आहे, समजले आहे आणि आम्ही ते इतरांना शिकवत आहोत, म्हणून देखील मी तुझे आभार मानते. ही प्रार्थना आम्ही प्रभू येशूच्या नावाने करतो. आमेन. Amen. आमेन. So please take a little revision of 5-10 minutes what we learned yesterday, then we can continue. We'll start. Morgan, you have the points for the Morgan. Yeah. Yesterday's points. Yesterday only one point I got. 15 conditions. 15 conditions with 23 blessings. Yeah. Condition. Word of God is a protection. It builds a strong wall of protection. It's a seed. Your seed is God Himself. Yeah. Confusion. Gondhal. Huh? Confusion. Brother started yesterday. Brother also thought of means change of thinking, not of actions. आपण जे विचार करतोय ते बदलण्याची क्षमता आहे. आपले ऍक्शन्स नाही, आपली कृती नाही. That is forgiveness. Forgiveness, yeah. Repentance, yes, right? Repentance. पण आपल्या कंडिशन्स कोणत्या होत्या? So the first आपण आता promises वर आहे. 23 promises. yeah. I have not given you any promises. No, you have not given. The conditions na brother. But what we learned beautiful points from Tanya's testimony, no? Yeah. So what are the points that we learned over there? Oh, both important. Tanya has not come today. She's there. Tanya is there. Okay. Tanya is there. Okay, Baba, start. What did we learn from those testimonies? That is very important. Seeds of forgiveness, brother. Whatever negative, whatever negative conditions, आपला class whatever false accusation came on her, whatever people spoke bad or negative, but she did not meditate on that. But she meditated on the word and God. She was in love. She operated in love, basically, not in hate, not in anger. And that brought her blessings, that brought everything manifested. मराठीची क्लास आहे का इंग्लिशची क्लास आहे बाबा? सर आता काय करायचं? मराठी बोलू? मराठीतच बोलायचं आहे. इकडे इंग्लिश ना चालेल. आणि मराठीमध्ये बोल. ओके. तुम्ही लोक मागे बरोबर राहून इंग्लिश शिकले पण मराठी विसरून गेले. तिला किती विरोध झाला, किती लोकांनी तिच्या विरुद्ध नेगेटिव्ह बोलले की हे होणार नाही, लोन होणार नाही, पैसे मिळणार नाही, परंतु तिने परमेश्वरावरती विश्वास ठेवला.
तिचा भरवसा परमेश्वरावरती होता, त्याच्या वचनावर होता. तिने तिचं लक्ष परमेश्वरावरती केंद्रित केलेलं. लक्ष, व्हेरी गुड. परमेश्वरावरती लक्ष तिचं केंद्रित केलं, त्या शब्दावरती, त्या प्रॉमिसवरती तिचं लक्ष केंद्रित होतं. व्हेरी गुड. हे परमेश्वराने जे बोललेलं आहे तसंच तसं घडणार, आपण विश्वास ठेवला तर. व्हेरी गुड. आणि त्याप्रमाणे ती वागली, तिने ती कृती केली, त्या शब्दाप्रमाणे तिने कृती केली. व्हेरी गुड. त्याच्याप्रमाणे तिची ऍक्टिव्हिटी, तिची वागणं सगळं काय त्याच्याप्रमाणे ती प्रेमाने वागली. बहुत रिव्हिजन करके आया भाई. ती प्रेमाने वागली तिच्या सासऱ्याबरोबर, तिच्या व्हेरी गुड, सगळ्या. व्हेरी गुड. आणि त्याच्यामध्ये ती मागे फिरली नाही, तिच्या मनात निगेटिव्ह थॉट तिने कधीच घेतला नाही, हे व्हेरी होणार नाही. गुड. परंतु तिने आणखीन पुढे जाऊन तेवढंच नाही तर तिच्या नवऱ्याच्या बद्दल आणखीन प्रमोशनच्या बाबतीत तिने विचार केला आणि परमेश्वराला धन्यवाद दिला. हे परमेश्वर आमच्यासाठी घडून आणलेलं आहे म्हणून तुला आम्ही धन्यवाद देतो. व्हेरी गुड. आणि शी केप्ट ऑन थँकिंग. ती आभार मानत राहिली परमेश्वरचे आणि ती वचन बोलत राहिली. आणि जे वचन ती बोललं त्याचं तिला फळ, पीक तिला मिळालं. जे बी ती लावत होती विश्वासाने, त्या विश्वासाचे बीने तिला तिचं फळ मिळालं. व्हेरी गुड. हालेलुया. ओके, तुमच्याकडे बायबल असलं ना तर बायबल मध्ये प्रॉमिस नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 करून घ्या, कारण डिक्टेशन हे फटाफट होणार. वर्स नंबर 1, प्रॉमिस. We shall abide under the shadow of the Almighty. First condition, first promise. Yeah. We shall abide under the shadow of the Almighty. तिकडे number 1 लिहा. Second. Yeah. Surely he shall deliver you from the snares of the fowler. Verse number 3. Yeah. Surely he shall deliver you from the snares of the fowler. Verse number 3. Third one. Surely he shall deliver you from the noisome pestilence. Verse number 3. 3. Fourth blessing. He shall cover you with his feathers. 2 and 3. That is fourth blessing. Yeah. He shall cover you with his feathers. Fifth one. His truth shall be your buckler and your shield. Sixth one. You shall not be afraid of the terror by night. हे लिहायचं का? पॉइंट मिळाला तर चालेल. Yes, enough. हा? Enough. Points is enough, no? Yes, we shall. Yeah. Seventh, you shall not be afraid of the arrows that flies by day. Yes. Seventh. Eighth, you shall be not afraid of the pestilence that walk in darkness. Tanya, it doesn't look like you have come for a Bible study. It looks like you have come for working in some office. Working in some office. Yes, brother. I'm come here. I'm doing all my writing. I'm studying, brother. I'm come to school. Okay. You shall not be afraid of the pestilence that walk in darkness. Verse number 6 and promise number 8. Promise number 9. You shall not be afraid of that which destroys at noonday. Napatki. 9. 10th, though 1,000 may fall beside you on your left, 10,000 at your right, it shall not come near you. Verse number 7. Okay. Blessing number 10. 11. Only with your eyes will you see the rewards of the wicked. Verse number 8. Promise number 11. Promise number 12. They shall no evil befall you. That is in verse number 10. Promise number 13. There shall no plague come near your dwelling. No plague shall come near your dwelling. Promise number 14. God shall give his angel charge over you to keep you in all your ways. 14. Verse number 11. 15. They shall bear you up in their hands lest you dash your foot against the stone. That is in verse number 12. 16. You shall tread upon the lion, adder, young lion and the dragon. That is verse number 13. Then promise number 17. God will deliver him. That is in verse number 14 and 15. God will deliver him. Verse number 14 and 15. Promise number 18. Will set him on high. Will set him on high.
Promise number 19. God will answer him. God will answer you. That is verse number 15. Promise number 20. God will be with you in trouble. 21. God will honor you. 22. God will satisfy you with long life. And 23. God will show you his salvation. Amen. Now, how to experience all these blessings of God, all these promises of God. आणि परमेश्वराची सगळी वचनं आहेत, जी आशीर्वाद वचनं आहेत, त्याचा आपण अनुभव कसा घ्यायचा आहे, कसा It घेऊ all will work by faith. ह्याचा अनुभव घेण्यासाठी फक्त आपल्यासाठी आपल्याकडे विश्वासाची गरज आहे. So faith will work when I believe God's word. आणि जेव्हा मी प्रभूच्या वचनावर विश्वास ठेवतो त्याच वेळेला आपला जी श्रद्धा आहे ती कार्य करू लागते. Again, faith will work when I believe God's word. आणि आपली श्रद्धा तेव्हाच काम करते जेव्हा आपण देवाच्या वचनावर विश्वास ठेवतो. Amen. And I will believe God's word when I believe through my heart and not through my mind. आणि जेव्हा मी माझ्या हृदयातून विश्वास ठेवते, मनाने नाही अंतःकरणाने विश्वास ठेवते, तेव्हाच विश्वास कार्य करतो. So it is each one's choice to believe God through his heart and not through his mind. म्हणून आपल्या प्रत्येकासमोर एक चॉईस आहे, निवड आहे की आपण आपल्या हृदयाने विश्वास ठेवायचा, अंतःकरणाने, आपल्या मनाने नाही. God loves us, we are his children, and therefore he desires, and because of his goodness, he has provided for all of his children to be prosperous. आणि प्रभू आपला प्रेमळ आहे आणि तो आपल्यावर प्रेम करतो, म्हणून त्याने त्याच्या सर्व मुलांना भरभराट होण्यासाठी जे काही आवश्यक आहे ते ऑलरेडी त्याने पुरवलेलं आहे. So all those promises can be experienced and they are available to us by faith. आणि ही जी सगळी प्रॉमिसेस आहेत, वचनं आहेत, ती आपण आपल्यासाठी उपलब्ध आहेत आणि आपण त्याचा अनुभव घेऊ शकतो फक्त विश्वासाद्वारे. So we are already blessed by God and we need to operate in the good things of God. म्हणून आपण अगोदरच प्रभूद्वारे आशीर्वादित आहोत आणि आपण चांगल्या गोष्टींद्वारे आपण कार्यरत होऊ शकतो. So we need to experience the good things of God all the time. म्हणून प्रभूच्या ज्या चांगल्या गोष्टी आहेत त्याचा अनुभव आपल्याला नेहमी सतत येत राहिला पाहिजे. So we need to give God the praise for all the enjoying moments of our life to the fullest. आणि म्हणून आपण प्रभूला स्तुती दिली पाहिजे जेव्हा आपण आपल्या जीवनातले प्रत्येक क्षण पूर्णपणे जगतो आनंदाने, त्यावेळेला आपण प्रभूला स्तुती धन्यवाद दिले पाहिजे. So God has given us his promises. म्हणून प्रभूने त्याची अभिवचनं आपल्याला दिलेली आहेत. Only in Psalm 23 he has given us 23 promises that covers up our whole life. Psalm 91 ना ब्रदर? Psalm 91. स्तोत्र 91 मध्ये त्यांनी आपल्याला 23 अशी वचनं दिलेली आहेत. आपल्याला पूर्ण जीवनासाठी ती पुरेशी आहेत तेवढी. आमेन. So do we want God to bring good things in our life? मग तुमची इच्छा आहे का की प्रभूने चांगल्या गोष्टी तुमच्या जीवनामध्ये घेऊन याव्यात प्रभू? He has already got. Yeah, but who is the one who brings good things in our life? मग कोण आपल्या जीवनामध्ये चांगल्या गोष्टी घेऊन येते? We ourselves. So those who do not know, let us go to Matthew chapter 12:35. अभी मैं तुम लोगों को, now I cannot trap you all. You all know all these truths. So even if I twist the question, you all give me the right answer. Yeah. Matthew 12:35. 12:35. But there will be many people Yeah. who are still struggling. So let it be for them. आता आपण जे प्रश्न विचारला गेला की आपल्या जीवनामध्ये ह्या चांगल्या गोष्टी आणण्यासाठी कोणाची गरज आहे, तर त्याचं उत्तर आपण शोधूया मत्ते अध्याय 12 वचन 35 मध्ये.
चांगला माणूस आपल्या चांगल्या भांडारातून चांगले काढितो आणि वाईट माणूस आपल्या वाईट भांडारातून वाईट काढितो. येस. So who is supposed to bring good things? Good words. मग चांगल्या गोष्टी कोण आणू शकतो बाहेर? आपण स्वतः. So we will see from the example of Tanya's how she was able to bring good things out in spite of negative situation all around. आणि मग आपण आता सिस्टर तानियाच्या उदाहरणातून बघूया की जरी परिस्थिती बाजूला नकारात्मक होती तरी पण तिने स्वतःमधून चांगल्या भांडारातून चांगल्या गोष्टी कशा बाहेर काढल्या. So we know that in the book of Numbers, the Israelites were going through a battle, that the 12 spies had come spying the land, and they said the land is flowing with milk and honey. आणि आपण बघतो इस्रायली लोक जेव्हा त्या गणना ह्या पुस्तकामध्ये की इस्रायली लोक जेव्हा दुधामधाच्या प्रदेशातून जात होते त्यावेळेला तिकडे 12 हेर जे आले त्या जागेची पाहणी करण्यासाठी आणि त्यांनी पाहिलं तर ती जागा तो प्रदेश दुधामधाने भरलेला असा प्रदेश होता. So they saw the land त्यांनी तो प्रदेश पाहिला तिकडला and they said this land is really flowing with milk and honey. आणि त्या हेरांनी पाहिलं की ती जागा जी होती ती खरोखरच दुधामधाने भरलेला असा तो सुंदर प्रदेश होता. But then they said that there are giants over there. पण त्यांनी पाहिलं की तिकडे ते महाकाय पुरुष होते त्या प्रदेशामध्ये. So they said these giants are very powerful. त्यांनी सांगितलं की हे जे पुरुष आहेत महापुरुष ते खूपच अतिशय सामर्थ्यशाली आहेत. ते Mahapurush or Rakshas. राक्षस. So Caleb said, we will go and take over the land. पण कॅलेबने सांगितलं की आपण जाऊन तो प्रदेश जिंकून घेऊया. But they said, no, we cannot take this land. पण त्यांनी सांगितलं की नाही आपण ही प्रदेश जिंकू शकत नाही. Because they are very powerful and they eat up people, so we can't go and take the land. आणि ते एवढे सामर्थ्यशाली होते राक्षस की ते लोकांना पण खाऊन टाकत होते म्हणून त्यांनी सांगितलं की आपण ही जागा जी आहे प्रदेश तो जिंकू शकत नाही. So in the book of Numbers, the Bible says that in chapter 13, that they brought an evil report from the land that they went to spy. आणि मग गणना पुस्तक अध्याय 13 मध्ये आपण बघतो की त्यांनी ज्या जागेची पाहणी करण्यासाठी ते गेले तिकडून येताना त्यांनी वाईट वृत्तांत घेऊन आले त्यांच्या सोबत. ते The Bible says they brought evil report. आणि बायबल म्हणते की त्यांनी तो दुष्ट असा वृत्तांत तिथून 13:32. जरा वाच 13:32. आपण पण जे पुरुष त्यांच्या बरोबर होते ते म्हणाले त्या लोकांवर स्वारी करण्यास आपण मुळीच समर्थ नाही कारण ते आपल्याहून बलाढ्य आहेत. त्याचप्रमाणे जो देश फेरून ते आले होते त्याविषयी इस्रायली लोकांना त्यांनी अनिष्ट बातमी दिली. कटली बातमी दिली? अनिष्ट, वाईट, बॅड. अनिष्ट. आता अनिष्ट. Now, did they speak what they saw? त्या अनिष्ट म्हणजे जे त्यांनी डोळ्यांनी पाहिलं तेच ते बोलले का? येस. They saw that there are giants. त्यांनी पाहिलं की तिकडे ते राक्षस आहेत. They are powerful. आणि ते अतिशय बलाढ्य आहेत. They are stronger than them. आणि ते त्यांच्यापेक्षा खूप प्रबळ होते. They eat up people. ते त्यांचे लोकांना खाऊन टाकत होते. The cities were built with strong walls. आणि त्यांची जी शहर होती ती जे प्रांत होते ते मोठ्या मोठ्या भिंतींनी तटबंदी होती त्याला. So when they spoke what they saw, what was evil? मग त्यांनी जे पाहिलं डोळ्यांनी ते बोलले जे अनिष्ट होतं म्हणजे वाईट होतं. So when a person speaks something which is negative and they see and they speak, now is that evil report? ज्या वेळेला लोक एखादी व्यक्ती जी डोळ्यांनी बघते वाईट असं काहीतरी आणि बघते आणि बोलते त्याच्याबद्दल तेव्हा हे वाईट असते का अनिष्ट असते का? Yes. Yes.
So that means one should not speak what they see. मग त्याचा अर्थ असा आहे की जे आपण पाहतो, एखादी व्यक्ती जे पाहते त्याबद्दल तिने बोलू नये. ब्रदर इट्स लाईक असं आहे की आपण बोलतो ना, परंतु मी येशूच्या फटक्यांनी मी बरं झालाय, परंतु आपण नेगेटिव्ह बोलतो, ते नेगेटिव्ह आहे. पण आपण असं बोललो की मला बरं नव्हतं पण येशूला बसलेल्या फटक्यांनी मी बरा झालो आहे. नाही, मी परंतुच तर मी बोललोच नाही. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट, बट आय एम जस्ट आस्किंग यू अ सिंपल क्वेश्चन. If a person is seeing that there are giants and he comes and tells that there are giants, does it become an evil report? Yes. Yes. On what grounds? So that means I should not speak what I see. That is. So now Sylvia is sitting with Gordon. I saw both of them. So it became an evil report because I spoke what I saw. No. No. They believed, brother. Huh? They believed what they saw. No. तुम्ही सर्व चुकले. Come on. Let's learn that. Yes. It's important. We want to learn. Because Tanya, if she won the battle, it's because she did something. That's why I'm stuck to a testimony. मैं उसके बाहर निकलता ही नहीं है. अभी तक मैं उधर ही है. What was the secret for these people to lose the battle? They saw the giants. They saw the battle. The giants were powerful. Yeah. Everything was right. There was nothing wrong in what they saw. They never reported anything wrong. They accepted it. They accepted it. No. They believed. They believed what? That what they saw. Yeah. तो कल को मैं मॉर्गन को देखा. They believed what they saw. तो मॉर्गन अभी evil report हो गया? नहीं. They were afraid of those people. Everything is right, but why does God call it an evil report? So that means God is saying, if you are going to speak what you see, it's an evil report. ब्रदर, त्यांनी ना ते बलाढ्य पुरुषांना ते देवापेक्षा मोठे समजले. कुठे लिहिलंय? इन देअर माइंड. कुठे लिहिलंय? तो प्रॉब्लेम आहे ना, तो त्यांनी दे मेड इट बिगर देन गॉड. But you give me a proof, no? कैसा मालूम पड़ा? देख Sylvia, you know me from 2008, बराबर है? मैं तो लॉयर के जैसा है. If I want to say something, I'll show you in the scripture. Yes, right. Yes. If I show you in the scripture, the system, then you like Tanya, you can win every battle, yaar. I can give the answer. Huh? Tani, they saw the thing and they accepted that they cannot fight the battle. They lost the battle in their mind. They will not be able to fight the battle because they are more stronger than them. So, nahi. So they lost the battle in their thoughts. Nahi. Tumhara everything is right, re Baba. I'm not saying wrong. Yeah. But tell me, why did it become wrong? What you're saying is right, but it became wrong in the eyes of God. God did not say they brought a report what they saw. God is straight away saying they brought an evil report. There's a difference between bad report and evil report, yeah. Brother, but God has already promised them to give the. He has already given. आता कशी बोलली? मागचे नोट्स बिट्स बघितलं की काय? नाही, गॉर्डनने सांगितलं. The man who doesn't come for the retreat, he gives you the answer. Very good. Hey! He had already promised. Yeah. Hey! So when did it become an evil report? When God said that I've given you this land, Yeah. they said, we cannot take over the land. They went against God's word. Now it became an evil report. In the same way, God said, I will supply all your needs. And you said,
No, God cannot supply my need. It became an evil report. God said, by the stripes of Jesus you are healed. By the stripes of my son Jesus you are healed. And you are saying you got diabetes. Now the diabetes is what? Evil report. So most of the time people carry what? Evil report. So when they carry evil report, can they get good report? No. So in one day, how many evil reports do we carry? Sir, शांत झाले रे बाबा. Many. So how do you know whether you win or lose? Tell me the report you carry. Then we can talk. Yes. Jairus came to Jesus and said, lay your hands on my daughter that she gets well. Okay? So Jesus said, come on, let's go. And there came a report from home saying, do not trouble the master anymore. Your daughter is Okay. dead. Now, before Jairus can open his mouth, Jesus opened his mouth and said, Jairus, do not fear, only believe. Means what? That report which has come is so powerfully deadly and evil that your baby will be dead. But she was already dead. She was already dead. Yeah. But faith was still working. And if Jairus would open his mouth and agree with the deadly dead report, then the match is over. And that's why Jesus said, do not fear, only believe. Say that. Do not fear, believe. Do not fear, only believe. So which one is powerful? Keeping your mouth shut Yeah. or opening your mouth and giving bad evil report? Which one is more powerful? Keeping our mouth shut. Now do you understand why Tanya keeps saying, shut your Wow. Why is she saying that? Shut your mouth. Because if you can't speak faith, it is better for you to keep your mouth shut, because keeping your mouth shut is more powerful than opening your mouth and speaking your fear. Yes. So Psalm 91 works when you carry good report or bad report. Good report. Report. So even though the report around you is bad, but in your mouth is a good report, that good report will take over the bad report, destroy it, and replace it with new report. Did you follow? Yes. Yes, Sylvia, just Yes, brother. continue. And God bless my brother Gordon. Love you, brother. येस ब्रदर. सो आपण आता बघतो की ज्या वेळेला इस्रायली लोक तिकडे होते, गणना पुस्तकामध्ये अध्याय 13, तर तिकडे वचन 31 म्हणते की त्यांनी जो रिपोर्ट वृत्तांत आणला तो अनिष्ट बातमी त्याने आणली. तो अनिष्ट का? तर जरी देवाने त्यांना ती भूमी दिली होती, प्रॉमिस लँड होती, ती वचनदत्त भूमी होती, तरी पण त्यांनी त्याकडे लक्ष न देता त्यांचं लक्ष लावलं त्या धिप्पाड पुरुषांकडे, बलाढ्य पुरुषांकडे. आणि इकडे ज्या वेळेला आपण प्रभूच्या वचनाकडे लक्ष न देता दुसऱ्या गोष्टीकडे लक्ष देतो आणि आपलं तोंड उघडून ती गोष्ट बोलतो, त्यावेळेला तो इव्हिल रिपोर्ट होतो. जेव्हा प्रभू मला सांगतो की मी तुमच्या सर्व गरजा पुरवल्या, तरी पण आपण त्या वचनाकडे लक्ष न देता आपण चिंता करत राहतो, आपण बोलत राहतो, माझ्याकडे पैसे नाहीत, माझ्याकडे हे नाही, आपण अनिष्ट बातमी देतो, वाईट बातमी देतो. जेव्हा आपण म्हणतो, वचन म्हणते की प्रभू येशूला बसल्या फटक्याने आणि घायाने मी बरा झालो आहे, पण आपण आपले दुसरे रिपोर्ट्स घेऊन फिरतो, डॉक्टरचे मला डायबिटीज आहे, मला प्रेशर आहे. जे आपण बोलतो ती वाईट बातमी आहे. ज्या वेळेला आपण याईरच्या कन्येबद्दल बोलतो, त्यावेळेला याईर येशूकडे येतो आणि सांगतो की माझ्या मुलीसाठी प्रार्थना करा, ती आजारी आहे, तिच्यावर हात ठेवा. तेव्हा बातमी येते, वाईट बातमी येते की तुमची मुलगी मेली आहे, आता गुरुजींना त्रास देऊ नका. तिकडे येशू याईरचं तोंड उघडायच्या अगोदरच येशू म्हणतो काय, भिवू नकोस, विश्वास मात्र ठेव. जर याईरने तोंड उघडलं असतं, त्या वाईट बातमीला जर तो ऍग्री झाला असता, तर ती मॅच तिकडे संपली असती. म्हणून तो बोलण्या अगोदरच प्रभू येशू त्याला सांगतो की तू विश्वास ठेव. तो आपण काय करतो, आपण आपलं तोंड उघडतो आणि सगळ्या वाईट बातमी ज्या आहेत त्या बोलत राहतो. आणि त्यामुळे काय होतं, जो आपलं फिअर, भीती, आपण भीती बोलत राहतो आणि त्यामुळे आपले जे चमत्कार असतात, जे मिराकल्स असतात, ते आपल्यापर्यंत पोहोचत नाही. मग अशा वेळी आपण तोंड बंद ठेवलं पाहिजे
आणि वचनावर लक्ष केंद्रित केलं पाहिजे. सो दोन गोष्टी आपल्या समोर असतात, दोन चॉईस, एकतर तोंड बंद ठेवणं किंवा तोंड उघडणं, आणि जी मॅच आपल्या समोर आहे, जी भीती आपल्या समोर आहे, ती वाईट रिपोर्ट आपल्या तोंडात आहे, तो बोलणं. सो वी हॅव टू ऑलवेज आपलं तोंड आपण बंद ठेवलं पाहिजे आणि आपले मॅच आपण जिंकले पाहिजे. आमेन. Praise God. प्रेज गॉड. So Psalm 91 will work for just because you said the Psalm 91 will work, or it will work only when you believe. Only when you believe. आणि स्तोत्र 91 तेव्हाच कार्य करते जेव्हा आपण विश्वास ठेवतो. फक्त आपण बोलून काही होणार नाही, तर आपण विश्वास ठेवून ते बोलतो तेव्हाच ते वचन आपल्यासाठी गुड रिपोर्ट, चांगली बातमी घेऊन येते. आमेन. So faith works when we believe God's word. म्हणून जेव्हा आपण प्रभूच्या वचनावर विश्वास ठेवतो त्याच वेळेला आपला श्रद्धा जी आहे ती कार्य करते. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. And Jesus has given us a method by which we can use the faith in our everyday life. आणि प्रभू येशूने आपल्याला एक पद्धत दिली आहे ज्याद्वारे आपला विश्वास जो आहे तो आपण दररोजच्या जीवनामध्ये जो कार्य करतो. Let me tell you again, Jesus has given us the system, the method of using faith. प्रभू येशूने आपल्याला विश्वास वापरण्यासाठी विशिष्ट पद्धत, विशिष्ट कार्य पद्धती दिलेली आहे. He has given us to operate in God kind of faith. या आणि देवासारखा विश्वास जो आहे तो वापरण्याची पद्धत त्याने आपल्या And He सर्वांना. has given us in that faith in Mark 11:22-24. आणि आपण अगोदर अभ्यासाप्रमाणे ही विश्वास ठेवण्याची पद्धत आहे. आपण मार्क अध्याय 11 वचन 22 ते 24 पर्यंत आपण पाहिलेली आहे. If a person understands 22-24, the person can win most of the battles in his life. जर एखाद्या व्यक्तीला मार्क 11 वचन 22 ते 24 ही वचनं कळली, समजली, तर मग जीवनातल्या अनेक लढाई, अनेक युद्ध तो जिंकू शकतो. So let's start with 22. आपण जाऊया पुन्हा एकदा मार्क अध्याय 11 वचन 22 कडे. So first thing he says, have faith in God. पहिली गोष्ट तो प्रभू येशू सांगतो की देवावर विश्वास ठेव. So have faith in God Yeah. means have faith of God or faith like God. येशू त्यांना म्हणतो की देवावर विश्वास ठेवा. देवावर विश्वास ठेवणं म्हणजे देवाचा विश्वास, देवासारखा विश्वास आहे तो ठेवणं. Praise God. Praise the Lord. So he gives us an example how to keep that faith like God, आणि पुढे or faith of God. आणि प्रभू येशू पुढे जाऊन आपल्याला उदाहरण देतो की देवाचा विश्वास किंवा देवासारखा विश्वास जो आहे तो आपण कशा प्रकारे ठेवू शकतो. The first thing he says, whosoever. पहिली गोष्ट प्रभू येशू आपल्याला सांगतो की जो कोणी. So any person who believes in Jesus, is born again, has this power that he can be that whosoever or whatsoever. मग जो कोणी व्यक्ती प्रभू येशूवर विश्वास ठेवतो आणि जो नव्याने जन्मलेला आहे त्याच्याकडे ते सामर्थ्य आहे की इकडे बायबल जो कोणी म्हणतो ह्या शब्दामध्ये तीच व्यक्ती येते जी प्रभू येशूवर विश्वास ठेवते आणि जी नव्याने जन्मलेली आहे. So the first thing the person should remember before operating in faith, that God has empowered that person with the Holy Spirit power, that the Holy Spirit is dwelling inside of him, that Jesus lives inside of him. आणि जेव्हा एखादी व्यक्ती हे वचन घेते आणि किंवा जो कोणी ह्या शब्दाचा अर्थ शोधते त्यावेळेला ज्या व्यक्तीच्या मध्ये पवित्र आत्मा आहे आणि पवित्र आत्मा कार्य करतो तीच व्यक्ती इकडे त्या शब्दामध्ये समाविष्ट होते. So the first thing is the person should believe that Jesus dwells in that person. म्हणून पहिली गोष्ट म्हणजे त्या व्यक्तीने विश्वास ठेवला पाहिजे की प्रभू येशू तिच्यामध्ये वस्ती करतो. And because Jesus lives in him, when he opens his mouth and speaks, it is no longer he speaking, but Jesus using his vocal cords and speaking the word. आणि जर प्रभू येशू तिच्यामध्ये राहतो, त्या व्यक्तीच्या मध्ये राहतो, तर जेव्हा ती व्यक्ती तोंड उघडते त्यावेळेला ती बोलत नाही, तर तिच्यामध्ये जो प्रभू येशू राहतो, वस्ती करतो, तो तिच्या वोकल कॉर्ड्स म्हणजे स्वरग्रंथींचा वापर करून येशू स्वतः बोलतो. So today we were studying about a man named Smith Wigglesworth. He was facing a woman
who 6 to 8 grown-up men could not control that girl because she was possessed with many evil spirits. आणि आज ब्रदर म्हणतात की पूर्ण दिवसात सेशन मध्ये जेव्हा ते स्मिथ विगल्सवर्थ ह्याच्याबद्दल अभ्यास करत होते त्यावेळेला त्यांच्या समोर अशी बाई आणली गेली की तिच्यामध्ये खूप खूप जास्त असे दुष्ट आत्म्याने ती पछाडलेली होती आणि 6 ते 8 पुरुषांना सुद्धा ती कंट्रोल होत नव्हती. So the parents, when they took Smith to the girl's room, they were standing behind and told him to open the door. ज्या वेळेला पेरेंट तिच्या आई बाबांनी त्या मुलीच्या रूम कडे त्याला स्मिथ विगल्सवर्थला घेऊन गेले त्यावेळेला त्यांनी त्याला दरवाजा समोर त्याला उभं केलं आणि स्वतः मात्र मागे उभे राहिले दरवाजाच्या. Because they knew that this girl is uncontrollable. कारण त्याला माहित होतं की ही जी मुलगी होती ती कोणाच्याही नियंत्रणात येत नव्हती. The moment she saw him, the spirits in that woman said, "You cannot do anything. We are so many." आणि ज्या क्षणी त्या मुलीने त्या स्मिथ विगल्सवर्थला पाहिलं ते तिच्यामधले जे आत्मे होते ते बोलले की तू काहीच करू शकत नाही कारण आम्ही खूप जण आहोत. And he said, "Very true, I cannot do anything, but Jesus in me can do everything." आमेन. त्याने सांगितलं की खरं आहे मी काहीच करू शकत नाही परंतु माझ्यामध्ये जो प्रभू येशू आहे तो काहीही करू शकतो. So he opened his mouth and said, "In the name of Jesus." Now when you say in the name of Jesus, it is no longer you talking. You are taking his name, his authority, and you are speaking. Now Jesus is taking over. ज्या क्षणी तो ते पहिली शब्द तो बोलला प्रभू येशूच्या नावाने ज्या वेळेला आपण म्हणतो प्रभू येशूच्या नावाने त्यावेळेला आपण बोलत नाही तर त्या प्रभू येशू स्वतः आपल्यामध्ये राहतो तो त्याचं सामर्थ्य आणि अधिकार वापरून आपल्याद्वारे बोलत असतो. So he told those spirits, "Come out in Jesus' name." त्याने त्या आत्म्याने सांगितलं की येशूच्या नावाने बाहेर या. And those spirits came out one by one, about more than 35 to 37 of them. आणि ते जे आत्मे होते ते एका पाठोपाठ एक सगळे बाहेर आले. जवळजवळ 35 आत्मे तिच्यामध्ये होते. And the girl, the lady was totally delivered. She put on clothes, came down and began to have dinner with the family as if nothing had happened. आणि ती बाई तिची मुलगी होती ती पूर्णपणे त्या बंधनातून बाहेर आली. तिने बाहेर येऊन तिच्या फॅमिली समोर तिने डिनर जेवण घेतलं आणि जणू काही काहीच घडलं नाही अशी ती वाटली. And that is why the first thing we should know is when Jesus said, "Whosoever," that we have the Holy Spirit in us, we have Jesus and the Father dwelling in us, and therefore when we speak that word has got tremendous power to bring forth the healing. आणि जेव्हा आपण म्हणतो की प्रभू येशूच्या नावाने किंवा जेव्हा आपण जो कोणी हा शब्द वाचतो वचनामध्ये त्यावेळी लक्षात ठेवायचं की आपल्यामध्ये पवित्र आत्मा आहे, येशू ख्रिस्त आणि स्वतः स्वर्गीय पिता आपल्यामध्ये वस्ती करतो आणि ज्या वेळेला आपण वचन बोलतो त्यावेळेला आपल्याद्वारे ते तिघे जण त्यांचं सामर्थ्य आपल्याद्वारे कार्यरत होते. So when you say, you are no longer saying just words, you are saying the faith of God, the same God who created the world, by saying you are also using the same method, that when you say the Spirit of God who created the world, the same Holy Spirit who is in you will create things for you. आणि जसं स्वर्गीय पित्याने किंवा त्रैक्याने जग निर्माण केलं जेव्हा आपण तोंड उघडतो आणि बोलतो आपण पण तीच पद्धत फॉलो करतो की जसं प्रभू येशूने स्वर्गीय पिता तिघांनी विश्व निर्माण केलं त्याप्रमाणे आपण शब्द बोलतो त्यावेळेला नवीन गोष्टी आपण निर्माण करत असतो शब्दाद्वारे. So when you speak, he said, as God the Father said, "Let there be light." He spoke to the thing and the Spirit of God brought that thing into manifestation. In the same way, you and I who believe in Jesus, having the faith of God, we also speak to the things. We speak to the sickness. We speak to the problems. It begins to die and get replaced with good things. आणि जसं स्वर्गीय पिता बोलला की तिकडे प्रकाश होवो
तो बोलला प्रकाश हो, त्यावेळेला त्याने तिकड ज्या वस्तू होत्या, ज्या अस्तित्वात नव्हतं, त्या गोष्टी त्याने अस्तित्वात आणल्या. त्याप्रमाणे आपण सुद्धा ज्या वेळेला बोलतो की व्हॉट इज इट नेक्स्ट, स्पिरिट ऑफ Those things, the Holy Spirit will bring those things. टू मॅनिफेस्ट. आणि त्याप्रमाणे आपण देखील बोलतो ज्या काही गोष्टी, त्या प्रत्यक्षामध्ये ज्या गोष्टी आपण अस्तित्वात येण्यासाठी आज्ञा करतो त्या तशा अस्तित्वामध्ये येतात. Amen. So before we open to speak, we must know the system that by the time I finish my speaking in the spiritual realm, the activation has taken place and those things shall come to pass. आणि जेव्हा मी बोलतो त्यावेळेला मला कळलं पाहिजे की आध्यात्मिक जगामध्ये आता कार्य सुरू झालेलं आहे आणि जे काही मी बोललो आहे त्याप्रमाणे घडणार आहे. And that is why Jesus said you can speak to the mountain and command the mountain to get up and be thrown into the sea. म्हणून प्रभू येशू म्हणतो की तुम्ही डोंगराला त्या आज्ञा करू शकता, त्याच्याशी बोलू शकता, त्याला आज्ञा करू शकता की समुद्रामध्ये फेकला जा आणि त्याप्रमाणे घडणार. So when you say you do not doubt in your heart but believe. जेव्हा आपण असं बोलतो त्यावेळी आपण हृदयामध्ये शंका किंवा अविश्वास धरत नाही, तर आपण विश्वास ठेवतो. And believe what you said shall come to pass. आणि काय विश्वास ठेवतो की जे काही मी म्हणेल त्याप्रमाणेच घडेल. Amen. Then Jesus said, faith says, I shall have whatever I say. आणि प्रभू येशू म्हणतो की विश्वास म्हणतो की मी जे काही म्हणतो त्याप्रमाणेच घडणार आहे. Faith says, I shall have whatever I say. विश्वास म्हणतो की जे मी म्हणेन त्याप्रमाणेच मला मिळणार आहे. Faith says, I shall have whatever I say. मी जे बोलेल त्याप्रमाणेच मला मिळणार आहे. Fear also says, you shall have whatever you say. आणि भीती पण म्हणते की तू जे काही बोलशील तेच तुला मिळणार आहे. Amen. So ultimately it is about saying and believing. म्हणजे सर्वात शेवटी दोनच गोष्टी महत्वाच्या आहेत, बोलणं आणि विश्वास ठेवणं. So whatever I say मग मी जे and काही whatever I believe, बोलतो आणि मी ज्या गोष्टींवर विश्वास ठेवतो they shall surely come to pass. त्याप्रमाणे नक्कीच घडून येणार. So instead of believing the evil things म्हणून आपण वाईट बातमींवर विश्वास ठेवण्याऐवजी or anything that contradicts to God's word, when we believe and say, किंवा जेव्हा आपण देवाच्या वचनाच्या विरुद्धच्या गोष्टी आहेत त्यावर विश्वास ठेवतो आणि त्या तोंडाने बोलत असतो, it shall surely come to pass. मग त्याप्रमाणेच घडून येणार. Praise God. Praise God. Now, having understood how faith works, विश्वास कसा कार्य करतो हे you didn't understand? the first thing is you open your mouth and you say. Yeah. पहिली गोष्ट म्हणजे आपण आपलं तोंड उघडायचं आणि आपण बोलायचं आहे. Before that, you believe that you are empowered to say. पहिल्यांदा विश्वास ठेवा की तुमच्यामध्ये बोलण्यासाठी सामर्थ्य दिलेलं आहे. Yes. And when you say, you do not doubt. आणि जेव्हा आपण बोलणार तेव्हा आपण संशय धरायचा नाही. Continue to believe what you say shall surely come to pass. आणि विश्वास ठेवा, सतत विश्वास ठेवा की तुम्ही जे काही बोलणार त्याप्रमाणेच घडणार आहे. Then you shall have whatever you say. तरच मग आपण जे काही बोलतो त्याप्रमाणे घडून येईल. Praise God. Praise God. So now understanding this formula of faith, now Jesus is teaching us to pray. आणि एकदा का फॉर्म्युला, एकदा हे सूत्र तुम्हाला समजलं विश्वासाचं, की मग प्रभू येशू आपल्याला शिकवत आहे आपण प्रार्थना कशी करायची. That is why he says, whatsoever you desire. म्हणून प्रभू येशू म्हणतो की ज्या गोष्टींची तुम्ही इच्छा बाळगता. That is very, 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 very risky. हे खूप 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 असं जोखमीचं आहे, धोकादायक आहे. Because if your believing is wrong, कारण तुमचा विश्वास चुकीच्या गोष्टीवर विश्वास ठेवला असेल तुम्ही, if your desires are wrong, जर तुमच्या मनातल्या इच्छा चुकीच्या असतील, then it will cause chaos in your life. तर मग तुमच्या जीवनामध्ये त्याच गोष्टी गोंधळ निर्माण करतात. That's what happened to the prodigal son. आणि तीच गोष्ट झाली उधळ्या पुत्राच्या बाबतीमध्ये. He desired that to go to the other side and he believed that it's going to be good. आणि त्याच्या मनामध्ये इच्छा होती की मी दुसऱ्या बाजूला जाईल, दुसऱ्या देशामध्ये, आणि त्याला वाटलं की ते चांगलं आहे. He took the share from his father.
त्याने त्याचा वाटा हिस्सा जो होता तो वडिलांकडून घेतला. His desire was on the opposite kingdom, and that is why it manifested in the opposite way from what was the truth. या आणि त्याची जी इच्छा होती ती चुकीच्या राज्यामध्ये दुसऱ्या राज्यामध्ये जायची होती आणि त्यामुळे तो सत्याच्या जे राज्य होतं, गोष्टी होत्या त्यापासून तो बहकला, दूर गेला. And that is why Satan comes with different kinds of issues in our life, so that he can he can use our senses and make us open our mouth and speak those facts. Destroy us. आणि म्हणून सैतान सुद्धा आपल्या जीवनामध्ये येतो अशा गोष्टी घेऊन की जेणेकरून आपण चुकीच्या गोष्टी तोंडातून बोलतील आणि मग त्या गोष्टींद्वारे तो बरोबर आपल्याला त्या चुकीच्या मार्गावर घेऊन जाणार. And that is why we find instead of speaking faith, we speak the facts, and that has destroyed our life. आणि मग आपण विश्वास बोलण्याऐवजी आपण दुसऱ्या गोष्टी बोलतो, त्यामुळे आपले जीवन पूर्णपणे उद्ध्वस्त होऊन जातं. And that's why the Bible says, whatsoever you desire, when you pray, believe that you have received and you shall have it. म्हणून बायबल म्हणते की जे काही तुमच्या हृदयामध्ये इच्छा आहे त्या तुम्ही जेव्हा विश्वास धरून मागता त्यावेळेला पहिल्यांदा विश्वास ठेवा की तुम्हाला त्या मिळाल्या आहेत आणि तुम्हाला त्या मिळतील. Believe that you have received. विश्वास ठेवा की तुम्हाला त्या प्राप्त झाल्या आहेत. Imagine there was somebody who was promising Tanya, the father-in-law, with money. आणि तुम्ही कल्पना करा की कोणीतरी एका बाजूला होतं की जो तानिया असे तानियाला प्रॉमिस करत होतं, सांगत होतं की मी प्रॉमिस्ड that I will also help you in buying a house. की घर विकत घेण्यासाठी मी तुझी मदत करेल. But at the right moment when the money is needed, the person backed off. परंतु ज्या वेळेला क्षण आला मदत करण्याचा त्यावेळेला पैशाची गरज होती पण त्या व्यक्तीने माघार घेतली. At that time you really feel broken, betrayed, you are in pain, you are in sorrow, because it looks like your desire will never come to pass. आणि मग अशा वेळी आपण अतिशय दुःखामध्ये जातो, वेदनेत जातो, कारण असं वाटतं आपल्याला की माझी स्वप्न कधीच पूर्ण होणार नाही. It looks like I have to abort my dream now. आणि असं वाटतं की माझं स्वप्न जे आहे ते मला आता गर्भपात करावा लागेल त्याचा. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. And that is the time that is painful. It's painful. आणि ती वेळ असते ती अतिशय दुःखाची अशी असते. And you want to go and get annoyed with everybody. आणि तुम्ही जाता आणि सगळ्यांवर अगदी तुम्ही संतप्त असे झालेले असता, तुम्ही त्रस्त झालेले असता. But God begins to teach us through His word परंतु that this is the time that we got to practice our faith. प्रभू त्याच्या वचनाद्वारे आपल्याला शिकवू लागतो की हीच ती वेळ आहे, आपल्याला आपला विश्वास जो आहे तो प्रत्यक्षामध्ये आता वापरायचा आहे. Remember, every problem that we go through is only a wisdom problem. व्हिज्युअल प्रॉब्लेम. Wisdom problem. विजडम प्रॉब्लेम. ज्या प्रॉब्लेम मधून आपण जात असतो, समस्येतून, ती समस्या खरी म्हणजे एक शहाणपणाची समस्या असते. So when God says my people are destroyed, He does not say my people are destroyed because of their problems, because of the devil, but He says because of lack of knowledge. आणि माझे प्रभू म्हणतो की माझ्या लोकांचा नाश होत आहे. तो असं म्हणत नाही की सैतानामुळे नाश होत आहे किंवा प्रॉब्लेममुळे नाश होत आहे, तर तो म्हणतो की अज्ञानामुळे त्यांचा नाश होत आहे. So marriages are also destroyed because of lack of knowledge. अनेक लग्न जी आहेत ती पण आज तुटत आहेत, संसार मोडत आहेत, कारण अज्ञान आहे त्यांच्याकडे. But when you get the right knowledge पण जेव्हा तुम्हाला from the word of God, it is called as the wisdom of God that solves the problem. ज्या वेळेला तुम्हाला देवाच्या वचनावर आधारित असं ज्ञान मिळतं, ज्या ज्ञानाला आपण देवाचं शहाणपण म्हणतो, त्या शहाणपणामुळे आपले सगळे प्रॉब्लेम सुटतात. So when you receive the word, from the word you receive the truth which is hidden, and when you apply the truth in your life, it becomes the wisdom of God, and that is what solves the problem. जेव्हा तुम्हाला वचन मिळतं, प्रभूचं वचन,
ते म्हणजे तिचं सत्य आहे. त्या सत्याद्वारे तुम्हाला देवाचं शहाणपण समजू शकते. Praise God. प्रेज गॉड. So when Tanya went and saw the house, and the house was duplex, her heart began to pump, and she said, "Aha, this is my dream house." मग जेव्हा तानिया गेली आणि तिने ते घर पाहिलं, नवीन घर विकत घेण्यासाठी, आणि तिने पाहिलं की घर ड्युप्लेक्स होतं, त्यावेळेला तिचं हृदयाचं अंगाने धडलं आणि ती म्हणाली की हा, हेच घर मला हवं होतं असं. So once the desire is fixed, एकदा का तुमची इच्छा तुम्ही बरोबर केंद्रित केली, you're fixed in your heart. तुमच्या हृदयामध्ये तुम्ही निश्चित केली तुमची इच्छा काय आहे, Now the mind will begin to work in that direction, how to go and bring that desire to pass. मग तुमचं मन जे आहे ते आता त्या दिशेने कार्य करायला सुरुवात करते की मी कशा प्रकारे माझी जी इच्छा आहे मनामध्ये हृदयामध्ये बसवलेली ती If there is no desire, जर तुमच्या हृदयामध्ये इच्छाच नसेल there is no goal, तर मग कुठलंही ध्येय समोर नसते, there is no dream, स्वप्न नसते, there is no destination. आणि कुठे पोचायचं आहे ते पण माहित नसतं. So you'll get up in the morning and live the same routine life, but there is no change because you are going nowhere. मग तुम्ही रोज सकाळी उठता आणि त्याच गोष्टी करत राहता, कारण तुमच्या समोर काहीच स्वप्न नसतं आणि तुम्हाला कुठे जायचं ते पण माहित नसतं. Faith works where there is a dream. Faith works whether it's a dream. Where there is a dream, where there is a goal, where there is a desire, where there is a hope. Yeah. आणि विश्वास तिकडेच कार्य करतो जिकडे स्वप्न आहे, इच्छा आहे, ध्येय आहे आणि काहीतरी नवीन पोहोचण्याचं ठिकाण आहे. If there is no hope, there is no question of faith working. जर तिकडे काही आशाच नसेल तर मग विश्वासाला कार्य करण्यासाठी काही जागा पण नाहीये. So once you have that desire, you got to tie that desire with the promises of God. आणि एकदा का तुमच्या मनामध्ये इच्छा निर्माण झाली की ती इच्छा तुम्ही देवाच्या वचनाशी बांधायची असते. So now she began to realize that God loves me. आणि आता तिला समजू लागलं की प्रभू तिच्यावर प्रेम करतो. God loves me. प्रभू माझ्यावर प्रेम करतो. It is His plan for me to be blessed. आणि त्याची इच्छा आहे, त्याची योजना आहे की मी आशीर्वादित व्हावं. I am only going to operate with God. मी फक्त प्रभूद्वारेच कार्य करणार आहे. I am willing to renew my mind. आणि माझ्या मनाला मी नवीन करणार आहे. I am ready to renew. I am ready to change my thinking. आणि माझी विचार करण्याची पद्धत मी बदलणार आहे. I am not going to fight with my father-in-law. आणि माझ्या सासऱ्यांशी मी भांडणार नाही. But I am going to see the Lord and focus on the Lord. तर मी फक्त प्रभूकडे बघत राहणार आणि मी प्रेमावरच लक्ष केंद्रित करणार. I know that God is my provider. मला माहित आहे आणि मला पक्क माहित आहे की प्रभूच मला पुरवणारा आहे गोष्टी. That's called as faith. ह्यालाच विश्वास असं म्हणतात. So when a person is thinking and thinking and thinking more and more of God as his provision and provider, faith begins to work in that place. ज्यावेळेला एखादी व्यक्ती विचार करते की प्रभू तिचा पुरवठा करणार आहे, तिला गोष्टी पुरवणार आहे, त्यावेळेला तिचा विश्वास कार्य करू लागतो. So she is no longer focused on people to come and give her the money. She believes that God is the one who has planned it all. म्हणून तिला लोकांवर कोणीतरी पैसे देण्यासाठी लोक येतील आणि अशी विश्वास ठेवण्याची गरज नाही, तर तिला फक्त पेरण्याची गरज आहे. When you respect God's word more than people, आणि तुम्ही देवाच्या शब्दाचा आदर लोकांपेक्षा जास्त करता, you will find yourself attractive to the word. त्यावेळी आपल्याला समजेल की प्रभूच्या वचनाकडे आपण आकर्षित झालेलो आहोत. When you give respect to sin, पण जेव्हा आपण when you give respect to sin, pap. त्यावेळेला आपण पापाचा आदर करतो. Now sin will attract you and make you the slave. आणि त्यावेळेस पाप तुम्हाला आकर्षित करेल आणि ते तुम्हाला गुलाम बनवेल. And that is why it is very important, who do you respect every day? म्हणून खूप महत्त्वाचं आहे की तुम्ही दररोज कोणाचा आदर सन्मान करता. Are you respecting the word or the people? तुम्ही प्रभूच्या वचनाचा आदर करता की लोकांचा आदर करता? And once you start respecting the word,
the word becomes a part of your life every day, every day, every day, every day. You are stuck with the word, the word, the word, the word. And the more and more you get attracted to the word, the more and more you see the word becoming now your master and ruling over you and helping you to live a great life. Amen. आणि जितकं तुम्ही जास्तीत जास्त वचनाचा आदर करता, जितकं जास्तीत जास्त तुम्ही वचनाचा आदर करता, त्यावेळेला तुम्ही त्या वचनाकडे जास्तीत जास्त अट्रॅक्टेड होता, म्हणजे तुम्ही आकर्षित होता आणि तेच वचन काय बनते तर तुमचं मालक आणि तुमचं सर्वस्व ते बनत जाते. So whatever you respect, it starts attracting you. आणि म्हणून ज्या गोष्टी तुम्ही आदर करता ती गोष्ट तुम्हाला आकर्षित करायला सुरुवात करते. So now you find yourself getting more and more attracted in it, more and more deeper in it, and now you find every day you are soaked in that attraction day and night. आणि मग तुम्हाला हळूहळू समजतं की हळू त्या गोष्टीकडे आकर्षित होता, तुम्ही तिकडे अजून विचार करत जाता आणि त्या गोष्टीमध्ये तुम्ही हळूहळू ती बुडत जाता. God has given to everybody one fixed resource called time. आणि प्रभूने सर्वांना एक विशिष्ट स्रोत दिला आहे, प्रत्येकाकडे तो आहे, ती म्हणजे वेळ. Nobody can store it for tomorrow. कोणीच वेळ उद्यासाठी साठवून ठेवू शकत नाही. You have to consume it today. तुम्हाला तो आजच्या आजच संपवावा लागतो. You can't keep it for tomorrow. No savings account. हा, उद्यासाठी आपण कोणतेही बचत खाते तिकडे काढू शकत नाही. आजची वेळ आज. येस ब्रदर. No fixed deposit. कुठल्या प्रकारची फिक्स डिपॉझिट पण आपण टाइम करू शकत नाही. It is current account and it has to be spent. आणि एका करंट अकाउंट सारखं आहे, तुम्हाला रोजची वेळ रोजच संपवावी लागते. So the question is, every day, how do you spend your time? मग आता प्रश्न असा आहे की आपला दररोजचा जो वेळ आहे तो आपण कशा प्रकारे, Do you spend time with respecting the news channel, the TV channel, the movie channel, the game channel? There are many things that are happening around. Who do you respect? मग आता तुमचा जो वेळ आहे तुम्ही नक्की कशाचा आदर करता? तुम्ही मूवी पिक्चर्स बघता, गेम्स बघता किंवा इतर कोणत्या गोष्टींसाठी तुमचा वेळ तुम्ही खर्ची करता का? And whatever you do every day becomes now a habit. आणि जे काही तुम्ही दररोज ज्या गोष्टीसाठी वेळ खर्च करता त्याच गोष्टी तुम्हाला आकर्षित करतात. It becomes your daily routine. ते तुमचं दररोजची सवय बनते, दैनिक कामकाज बनते. Now it is building you up in that direction. आणि तुम्हाला हळूहळू त्या दिशेने तुमचा प्रवास सुरू होतो. So if it was the word of God, then you have been built up with faith. And if it was the world, it will build up with fear. And if it is the mixture of two, now you are all confused. Now you don't know what to do. You are in doubt and confusion. आणि जर तुमचं जो तुम्ही फक्त देवाच्या वचनाचा रिस्पेक्ट करता, तुमच्यामध्ये विश्वास निर्माण होईल. जर तुम्ही वचन सोडून इतर गोष्टींचा रिस्पेक्ट करता जगाच्या, तर तुमच्यामध्ये भीती येणार आणि तुम्ही भीती, देवाचं वचन आणि दुसऱ्या गोष्टी दोन्हीचे एकत्र तुम्ही रिस्पेक्ट करता, तर तुमच्या मनामध्ये पहिल्यांदा गोंधळ निर्माण होतो. So the system in the kingdom of God is so good that even if in the past you didn't every day in your life, by opening your mouth, believing and speaking, that daily doing is the secret route, a supernatural route, a spiritual route, a divine route that will take you to God's destination. आणि एकदा का तुम्ही देवाच्या वचनाचा आदर करायला सुरुवात केली किंवा ती जी गोष्ट आहे ती तुम्हाला तुमच्या जीवनामध्ये अशी सुपर नॅचरल दैवी मुळा त्याद्वारे तुम्ही प्रभूपर्यंत पोहोचू. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. And the more and more you apply the word of God, the truth is
more and more there is an intake of truth. Without your knowledge, now you find yourself that you're growing stronger and stronger in faith. या. आणि जितके जास्तीत जास्त तुम्ही देवाचं वचन घेणार तुमच्या जीवनामध्ये, वचन तुम्ही अप्लाय करणार, लागू करणार, आणि तुम्ही जितकं सत्य तुमच्या मध्ये घेत जाणार, तसं तुम्हाला दिसेल की तुम्ही तुमच्या विश्वासामध्ये अधिकाधिक मजबूत होत जाणार आहात. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So you find yourself now growing in faith, and now you are using that faith to help others to come out of their problems. येस, आणि तुम्हाला दिसत जातं की तुम्ही जसे विश्वासात वाढत जाता तसे तुम्ही दुसऱ्यांना मदत करता, त्यांच्या समस्येतून, प्रॉब्लेम मधून त्यांना बाहेर येण्यासाठी तुम्ही त्यांना मदत करता. So your life becomes a life of solving problems for others. म्हणून तुमचं जीवन जे आहे ते दुसऱ्यांच्या प्रॉब्लेम सोडवणार असं जीवन बनतं. तुम्ही दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम सोडवू लागता. So the more problems you solve every day using the wisdom of God, the more you experience the reward in life. म्हणून तुम्ही जसे दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम सोडवता, मात्र ते सोडवण्यासाठी तुम्ही देवाचे शहाणपण वापरता, तुम्हाला दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम सोडवू लागता, तसं तुमच्या जीवनामध्ये तुम्हाला देव प्रभूचं प्रतिफळ तुम्हाला अनुभवायला येते. If you ask me what do I do every day, I use the time for the word. आणि जर तुम्ही मला विचारलं की मी दररोज काय करतो, तर मी माझा वेळ जो आहे तो मी प्रभूच्या वचनासाठी रोजचा देत असतो. As people go to work, I जसे also go to work. जसे लोक कामासाठी कामावर जातात त्याप्रमाणे मी सुद्धा कामावर जात असतो. I can work from home, I can work from anywhere, but the work is I'm using the wisdom of God to talk to somebody and give this wisdom to solve their problem. आणि मी सुद्धा लोकांशी बोलत राहतो, परंतु मी काय करतो, हे प्रभूचं जे शहाणपण आहे ते शहाणपण वापरून मी लोकांचे प्रॉब्लेम्स, लोकांची जी सगळे समस्या आहेत ते त्यांना शहाणपणाने देवाच्या वचनाद्वारे मी समस्या सोडवत जातो. So for the last 22 years, I've been doing this one thing of using God's wisdom to solve other people's problem every day, every day, every day, every day, without a single day leaving. म्हणून गेल्या 22 वर्षापासून मी दररोज एकही दिवस मी असं सोडलेला नाही. दररोज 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 मी देवाचं वचन घेतो, देवाचं शहाणपण घेतो आणि मी लोकांचे प्रॉब्लेम सोडवत जातो. And I'm doing it not by force, but because I love to do it for Jesus. आणि हे काही मी जबरदस्तीने करत नाही, तर मी हे सगळं कार्य कशासाठी करतो, कारण मी येशूवर प्रेम करतो. And the more and more I keep doing it, the more and more I experience God's divine rewards after rewards after rewards manifesting in my life and in my family. आमेन. आणि मी जास्तीत जास्त जितकं हे करत जातो हे कार्य, तसं तसं मला दिसत जातं की माझ्या फॅमिलीमध्ये, माझ्या कुटुंबामध्ये आणि माझ्या पूर्ण परिवारामध्ये प्रभूने कितीतरी प्रकारे मला अनेक प्रतिफळ, अनेक वेगवेगळ्या गोष्टी देऊन, ब्लेसिंग्स देऊन त्याने मला आशीर्वादित केलेलं आहे. So when I'm using the wisdom of God, I do not pray and solve their problem, but I teach them how they can use the wisdom and solve their problem themselves. आणि जेव्हा मी देवाचं शहाणपण वापरून त्यांची समस्या सोडवतो, तेव्हा मी त्यांना शिकवतो. मी प्रार्थना करत नाही, तर मी त्यांना शिकवतो की देवाचं हे जे शहाणपण आहे, विस्डम आहे, ते वापरून ते त्यांचे प्रॉब्लेम, समस्या कशा सोडवू शकतील, त्यातून कसे बाहेर येऊ शकतील. So when I teach them to use the wisdom of God, they also grow stronger and stronger into a deeper, intimate relationship with God. आणि जसे मी त्यांना अजून मजबूत, अधिकाधिक मजबूत बनवत जातो, त्यांना शिकवतो देवाचं शहाणपण, तेव्हा ते लोक सुद्धा देवाची त्यांच्याबरोबर जे नातं संबंध आहे, नातं आहे, त्याच्यामध्ये अधिक मजबूत होत जातात. आमेन.
But if I do not introduce them to Jesus and their problems get solved, now they become closer and closer to me and never to Jesus. या जर मी त्यांना प्रभूची शिकवण सांगितली नाही पण असाच त्यांचे प्रॉब्लेम मी सॉल्व्ह करत गेलो सोडवत गेलो तर मग काय होईल ते देवाच्या जवळ जाणार नाही तर ते माझ्या जवळ येतील माझ्या संबंधामध्ये वाढत जातील. And the more and more I draw people to me, the more and more I am in trouble, because the wisdom is not given for me to draw people to me, but the wisdom is given to me to use the wisdom to draw people to Jesus so that he is glorified. आमेन. आणि जसे लोक माझ्याजवळ येत जातील तसं मी हळूहळू संकटात पडत जाईल कारण देवाचं शहाणपण जे मला दिलेलं आहे ते लोकांना माझ्याकडे आणण्यासाठी नाही तर लोकांना त्याद्वारे मी प्रभू येशूच्या जवळ जाण्यासाठी मदत केली पाहिजे त्यासाठी हे शहाणपण त्याला आपल्याला दिलं गेलं आहे. So in a day I'm solving many people's problem. Then the rewards that are on the line in the pipeline also in my life is many based on how I've been using agape love to solve other people's problem. आणि म्हणून जसे मी अनेक प्रॉब्लेम सोडवत जातो हळूहळू त्याप्रमाणे माझ्या जीवनामध्ये जे प्रतिफळ आहे ते पण त्याच पटीने वाढत जातं आणि तितकंच मला देवाचं प्रतिफळ माझ्याकडे येतं देवाचं शहाणपण वाढत जातं. आमेन. Every reward that is due in my life can be short circuited by me myself going into unbelief or getting into bitterness and unforgiveness. आणि जर मी कोणाला क्षमा केली नाही किंवा मी कोणाविरुद्ध मनामध्ये राग बाळगला कटुपणा बाळगला तर मग जे शहाणपण मला दिलं गेलेलं आहे देवाचं शहाणपण त्याचं शॉर्ट सर्किट होऊ शकतं ते नष्ट होऊ शकतं किंवा कमी देखील होऊ शकतं. So the rewards which were there, which were supposed to come, those rewards will not come because of my own decision not to walk in agape love. Agape love connects me to God, where every supply, every need is supplied from God, and there's no need after that. It is taken care of by agape love. आणि देवापासून किंवा माझ्या कृपेमध्ये प्रतिफळामध्ये कमी होत का जातं तर त्याच्यासाठी माझाच निर्णय जबाबदार आहे. जर मी सगळ्यांची त्या बिनशर्त प्रेमाने वागत नसेल काम करत नसेल मग आपोआप जे प्रतिफळ आहे ते कमी होत जातं आणि मी देवाचं शहाणपण दुसऱ्यांसाठी वापरू शकत नाही. And that is what I've seen all my life, that the rewards are multiplied so much that there has never been a lack in any assignment that God had given me. All those assignments, God has supplied his resources so much that there has never been a lack in my life. आणि म्हणून मला दिसतं माझ्या जीवनामध्ये की प्रभूने जे काही मला प्रतिफळ दिलं ज्या देणग्या दिल्या मग त्याने मला जी जबाबदारी दिली होती ती पूर्ण करण्यामध्ये कुठल्याही प्रकारची उणीव किंवा कमीपणा कधीच मला भासला नाही कारण प्रभू आजपर्यंत सर्व गरजा पुरवीत आलेला आहे. आमेन. So I learned this formula that I must go and solve somebody's problem, not looking at my own problem. म्हणून खरा फॉर्म्युला काय आहे तुम्हाला जर देवाच्या राज्यामध्ये वाढायचं असेल तर मी माझे प्रॉब्लेम सोडवत बसायचे नाही तर आपण जाऊन दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम सोडवायचे आहे. आमेन. The Bible says, when I sow good seeds, of the good seeds I will reap a good harvest. आणि बायबल आपल्याला शिकवतं की जर आपण चांगले बी पेरले तर आपल्याला चांगलंच पीक येणार आहे. And that harvest is the solution to my problem. आणि जो हार्वेस्ट मला हंगाम मला मिळणार आहे तोच माझ्या प्रॉब्लेम साठी सोल्युशन आहे उत्तर आहे. So somebody's problem becomes my seed. दुसऱ्या कोणाचा तरी प्रॉब्लेम असेल समस्या असेल तर ती समस्या माझ्यासाठी काय आहे एक बी आहे बियाणं आहे. So my problem is somebody else's blessing coming to me as a harvest. Please repeat that because I could not hear that. So my problem is somebody else's seed. Yeah. आणि माझा प्रॉब्लेम दुसऱ्या कोणासाठी तरी बियाणं आहे बीज आहे. And for me it is a harvest. आणि माझ्यासाठी ते हंगाम आहे.
because it is coming from somewhere to solve my problem. कारण माझे प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करण्यासाठी ते हार्वेस्ट घेऊन येणार आहे. So the simple is, Hmm. whatever I make happen for others, Yeah. God will surely make happen for me. So if I'm operating in agape love, okay, if I'm operating in mercy, if I'm operating in forgiveness, the day I need mercy, I will get mercy. The day I need forgiveness, I will get forgiveness. So it is a good investment to make things happen in other people's life by planting all the good seeds that God has given us in the lives of others, so that now God will make happen for me. आणि म्हणून आपण सोप्या भाषेत लक्षात ठेवूया की जे काही आपण दुसऱ्यांसाठी प्लॅन करतो, दुसऱ्यांसाठी करतो, त्याच गोष्टी माझ्यासाठी सुद्धा प्रभू मोकळ्या करत असतो. जेव्हा मी दुसऱ्यांसाठी बिनशर्त प्रेम करतो, दुसऱ्यांना क्षमा करतो, दुसऱ्यांवर दया करतो, त्यावेळेला जेव्हा मला गरज आहे क्षमेची, प्रेमाची, दयेची, त्यावेळेला मला देखील ते मिळते. सो आपण जितकं चांगलं बी लावणार तितका चांगला हंगाम आपल्यासाठी नक्कीच येणार आहे. आमेन. And that is what you find in Joseph's life. He did that. या आणि आपण तेच हीच गोष्ट नेमकी योसेफच्या जीवनामध्ये सुद्धा पाहतो. या He kept on solving people's problem. तो स्वतः मात्र दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम, दुसऱ्यांच्या अडचणी सोडवत राहिला. Did not bother about his own problem. तो स्वतःच्या समस्येबद्दल त्याने कधीच नाही विचार केला. For doing good, he got into more problems. आणि दुसऱ्यांचं चांगलं करता करता स्वतः सुद्धा तो कधी कधी प्रॉब्लेम्स मधून गेला. He landed up in prison for being good. He landed up in prison for being good. या आणि त्याने चांगलं करण्यामध्येच तो नेहमी गुंतून राहिला. And he was put in the prison आणि त्याला तुरुंगात ठेवलं गेलं. with false accusation. त्याला खोटे आरोप त्याच्यावर केले गेले. And he did not get annoyed. पण तो किंचितही रागावला नाही, तो त्रस्त झाला He was नाही. still walking in love. पण प्रेमाने चालत राहिले. And because of that love, आणि त्याच्या ह्या प्रेमामुळेच नंतर because of that love, आणि प्रेमामुळे त्याच्या he got a promotion to have a audience with the king. आणि त्याला त्या राजाच्या समोर बोलण्यासाठी त्याला केलं गेलं. And he could interpret the dream of the king and become a governor. या राजाच्या स्वप्नाचा अर्थ त्याने सांगितला आणि त्या देशाचा अधिकारी बनला, पूर्ण So when देशाचा. you look at Joseph's life, जेव्हा आपण योसेफच्या जीवनाकडे पाहतो, his promotion will come with how much he prayed. त्यावेळेला त्याने किती प्रार्थना केली त्याच्यामुळे त्याचं प्रमोशन झालं नाही. He got promoted because of being a doer of the word. या त्याला प्रमोशन, त्याला बढती का मिळाली तर त्याने देवाच्या वचनाप्रमाणे कार्य करणारा तो होता. Praise the Lord. Praise the Lord. So also your promotion in life is going to be based on how much are you going to be the doer of the word of God. म्हणून आपलं प्रमोशन जे आहे ते कोणत्या गोष्टीवर असेल तर आपण किती प्रमाणात देवाच्या वचनाप्रमाणे कार्य करतो. So every day we have opportunities either to be a blessing to others or stretch our neck to see who will come and bless me. म्हणून दररोज आपण दुसऱ्यांसाठी आशीर्वाद होणार आहोत की आपलं अशी मान उंच करून आपण वाट बघणार की कोण मला आशीर्वाद. Even though you have got your problems, always be a blessing to others. So the more and more you become a blessing to others, now you are in a position to receive blessing beyond your imagination, because the seed that you sow will always come with multiple. आणि जरी तुम्ही स्वतः प्रॉब्लेम मध्ये असतील तरी लक्षात ठेवा की तुम्ही त्या परिस्थितीत पण दुसऱ्यांसाठी आशीर्वाद होण्याचा प्रयत्न करा, दुसऱ्यांसाठी तुम्ही चांगल्या गोष्टी करा आणि मग असा दिवस येईल की तुमच्यासाठी ज्या गोष्टी, जो हंगाम येईल तो तुमच्या कल्पने पलीकडचा असेल, अशा गोष्टी प्रभू तुमच्यासाठी करेल. Praise God. हालेलुया. So when Joseph was accused,
मग जेव्हा योसेफावर दोषारोप केले गेले he did not retaliate. तेव्हा त्याने त्याला असा प्रतिकार केला नाही, त्याने प्रतिक्रिया दर्शवली नाही, He obeyed, त्याने आज्ञा पाळली and in obedience, आणि त्या आज्ञाधारकतेमुळे he was falsely accused. त्याच्यावर खोटे आरोप केले गेले And in that false accusation, आणि ह्या खोट्या आरोपांद्वारे he kept forgiving, मात्र तो क्षमा करत राहिला, he kept loving, तो प्रेम करत राहिला and that is why he reached. आणि मला वाटतं ब्रदरना सांगायचंय की तो त्याच्या डेस्टिनेशन पर्यंत पोहोचला, जिकडे प्रभू त्याला नेणार होता त्या जागेपर्यंत तो पोहोचला. हालेलुया. Hello. येस ब्रदर. Yes, brother. So that is why he was able to reach the palace. आणि म्हणून तो त्या तुरुंगापासून त्या राजवाड्यापर्यंत पोहोचला. हालेलुया. Hallelujah. So did he plant an uncommon seed? येस. आणि म्हणून त्याने एक वेगळ्या प्रकारचे बियाणं No, पेरलं. no. You give me a good word. Uncommon. सामान्य. Vega means variety. I don't want variety. Uncommon. एक्स्ट्रॉर्डिनरी चालेल ब्रदर. Uncommon. Uncommon. A common seed is I will love those who love me. Uncommon is I will love my enemies. या या असाधारण बी त्याने पेरले. Asadharan. Okay, asadharan is good. या. So when you plant an asadharan seed, you get an asadharan harvest. जेव्हा आपण असाधारण बी पेरतो त्यावेळेला आपला हंगाम हा सुद्धा असाधारणच असतो. आमेन. Because या. he had to plant an uncommon seed of going through a false accusation and still operate in forgiveness and love. या. And when he planted that seed, now came the harvest of being a governor of Egypt. आणि ज्या वेळेला तो त्या परिस्थितीतून गेला त्याचं अनकॉमन सीड कोणतं, तर त्याला फॉल्स अक्युजेशन, खोटे आरोप त्याच्यावर केले, पण त्याने परत एकदा बी लावलं ते म्हणजे प्रेमाचं आणि क्षमेचं, आणि त्याद्वारे त्याचा जो हंगाम होता तो त्याने प्राप्त करून घेतला. आमेन. There are many who tell me in my office, there are so many people who are troubling me and who are doing all kinds of negative things to me. I cannot bear it. Actually speaking, you are not supposed to bear it. You are supposed to love it. So that God is preparing you for an uncommon harvest. आणि मला कितीतरी लोक सांगतात की ब्रदर आमच्या ऑफिसमध्ये असे लोक आहेत जे मला त्रास देतात किंवा इतर काही गोष्टी करतात, तरी पण मी त्यांचं सहन करतो. तर आपल्याला सहन करायचं नाहीये, तर आपल्याला त्यांच्यावर प्रेम करायचं आहे, ज्याद्वारे आपण आपला हंगाम, आपल्यासाठी जे पीक आहे ते आपण घेऊन येणार. Jesus also planted an uncommon seed by taking our place on the cross. प्रभू येशूने सुद्धा ते असाधारण बीज लावलं मातीमध्ये, जेव्हा त्याने आपली जागा त्या क्रुसावर घेतली. And because of that uncommon seed, आणि he was able to bring salvation to all of us. आणि त्याने जे बी लावलं, साधारण बीज लावलं, त्याद्वारेच त्याने संपूर्ण मानवजातीसाठी तो तारण घेऊन आला. So we too who are living in this world, we don't belong to this world, and therefore the world is supposed to hate us. And when they hate us, it is an opportunity to plant the uncommon seed. आणि आपण सुद्धा ह्या जगामध्ये आहोत, आपण ह्या जगाचे नाहीत, त्यामुळे साहजिकच आपला ह्या जगामध्ये तिरस्कार होईल, जग आपला तिरस्कार करेल, परंतु त्यावेळी सुद्धा आपण ते अनकॉमन असाधारण बीज लावायचं आहे, ते म्हणजे प्रेमाचं बी. आपण सर्वांना प्रेम So the uncommon seed will always bring condemnation, accusation, false insult, rejection. All that will be done against you. And in the midst of all that, you are saying, Lord, I'm going to use your wisdom, love this person, forgive this person, and continue to be in your love without bitterness. When the person plants this kind of an uncommon seed, the harvest will never be common. The harvest has to be uncommon.
आणि ज्या वेळेला आपल्या ह्या जगामध्ये जगत असताना लोक आपला तिरस्कार करतील, आपला अपमान करतील, आपल्या विरुद्ध खोटे दोषारोप करतील, आपल्याला नाकारतील, त्यावेळेला आपण सुद्धा प्रभूला सांगायचे की प्रभू, मी तुझं शहाणपण वापरतो, मी ह्या सर्वांवर प्रेम करतो जे कोणी माझा अपमान करतात, तिरस्कार करतात. आणि हे आपण जेव्हा बीज लावतो क्षमेचं आणि प्रेमाचं, त्यावेळेला जो हंगाम आपल्या जीवनामध्ये येतो, ज्या गोष्टी मिळतात, ते अनकॉमन, तो पण अनकॉमन हार्वेस्ट, असाधारण हंगाम असतो. आमेन. So when you are now preaching and your preaching is happening good, do you think the devil is going to keep quiet? जेव्हा तुम्ही प्रीचिंग सुवार्ता घोषित करता आणि तुमची सुवार्ता चांगल्या प्रकारे चांगली होत असते, लोकांना ऐकतात लोक, त्यावेळेला सैतान गप्प राहणार आहे? And people's lives are being changed. आणि लोकांचं जीवन बदलते जेव्हा तुम्ही सुवार्ता घोषित करता, तर मग सैतान गप्प राहील का? He will come against you. तो आपल्या विरुद्ध नक्की येणार. Amen. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Hello. Yeah, brother has network problem. Let us wait. When you are preaching the word of God and people's lives are being changed, do you think the devil will be happy with you? आणि जेव्हा आपण ख्रिस्ताची सुवार्ता घोषित करतो आणि लोकांचं जीवन बदलते, तर तुम्हाला वाटतं का की सैतान तुमच्यावर खुश असेल? He will be angry with you. नो. No, no. He will be very, very angry with you. तो खूप जास्त रागावेल. Because he doesn't want you to be preaching the word of God. कारण तुम्ही देवाची सुवार्ता सांगावी ही त्याची बिलकुल इच्छाच नाहीये त्याची. And that is why he will come against you. आणि म्हणून तो तुमच्या विरुद्ध येणार. There will be false accusation, there will be bad naming, backbiting, gossiping, so many things happening, and some of them will come and tell you also what they are talking about you. आणि लोक तुम्हाला नावं ठेवतील, तुमच्या पाठीमागे काय काय बोलतील, तुमच्या विरुद्ध गॉसिपिंग करतील, तुमच्या विरुद्ध खोटे आरोप लावतील, आणि काही लोक जे दुसरे करतायत तुमच्या विरुद्ध ते तुम्हाला येऊन सांगतील सुद्धा. And when they say, that will hurt you even more. आणि जेव्हा तुमच्या कानावर येईल तुमच्याबद्दलच, तेव्हा मग त्यामुळे जास्त दुःख आपल्याला होतं. येस. So that's the time the question comes, am I going to walk in love? आणि मग त्यावेळेला प्रश्न येतो असा की आता ह्या पुढे मी प्रेमाने वागणार आहे त्यांच्याशी की कशी वागणार आहे? And that is when the uncommon seed is planted. आणि त्याच वेळेला आपली वेळ आहे असाधारण बी लावण्याची. And when that uncommon seed has been planted, the harvest is so big beyond your imagination. आणि ज्या वेळेला आपण असाधारण बीज लावतो त्यावेळेला जो हंगाम आपल्याला ते बीजद्वारे मिळतो तो एवढा मोठा असतो, एवढा मोठा की त्याची आपण कल्पना देखील करू शकत नाही. And the anointing on your life will begin to increase even more if you plant it as an uncommon seed of forgiveness and love. आणि आपल्या जीवनावरचा जो अभिषेक आहे तो अजून त्यापेक्षा मोठा असतो जर आपण ही प्रेमाची आणि क्षमेची असाधारण बीज जेव्हा आपण लावतो त्यावेळेला आपला अभिषेक. When you get seasoned with the system and suddenly that uncommon opposition, persecution comes up, you are excited because you know without a doubt that it's time for your big promotion. आणि ज्या वेळेला तुम्ही हे सिस्टम ऑपरेट करता, ह्या प्रभूच्या पद्धतीने चालू लागता आणि अचानक तुमच्या जीवनामध्ये अशी परिस्थिती येते, तुमच्यावर लोक आरोप करतात, खोटं बोलतात, तुमची निंदा करतात, त्यावेळेला समजायचं
की तुमची वेळ आलेली आहे की मला पुढची बढती आता मिळणार आहे. आमेन. Hallelujah. हालेलुया. I can say without a doubt, my life got promotion after promotion when I learned the seed of not to retaliate, not to fight back, but to operate in love. And those who came against, they could never grow. See, if you are going against somebody and trying to pull somebody down, it's demonic. And with a demonic spirit, you can't expect the Holy Spirit to take you anywhere. It's only going to be bringing destruction in your life. आणि ज्या वेळेला ब्रदर म्हणत की माझ्या जीवनामध्ये अशी वेळ आली, माझी पण आरोप झाले, निंदा झाल्या, त्यावेळेला मी कधीच कोणाला प्रतिकार केला नाही, कोणाशी भांडायला गेलो नाही आणि कोणाशी आर्ग्यू पण केलं नाही. कारण एक लक्षात ठेवायचं की जेव्हा प्रतिकार करतो, आपण आर्ग्यू करतो, भांडण करतो, तेव्हा ते डिमॉनिक आहे, ते सैतानाकडून आहे. अशा वेळेला तुम्हाला कधीच तुमचा हंगाम मिळत नाही. So don't go after somebody who is doing the Lord's work to put him down. You will be destroying your own life, your own ministry, and bringing destruction in your own family. हा, It's demonic. या परंतु एक लक्षात ठेवलं पाहिजे की जो व्यक्ती देवाचं कार्य करते, जी व्यक्ती आणि ती प्रभूचंच कार्य करते, तिच्या विरुद्ध आपण कधीच जायचं नाही, तिच्या विरुद्ध निंदा टीका करायची नाही. कारण त्यामुळे आपण स्वतःच जीवन, आपली स्वतःची मिनिस्ट्री आपण उद्ध्वस्त करत असतो आणि हे जे काही आपण करतो ते सैतानापासून आहे. And at that time, if the person who is being falsely accused and that person turns around and blesses and walks in love, that person will now begin to fly like an eagle. आणि जी व्यक्ती आता दुसऱ्यांना आशीर्वाद द्यायला सुरुवात करते, दुसऱ्यांना प्रेमाने वागायला सुरुवात करते, त्यावेळेला ती व्यक्ती तुम्ही बघता जीवनामध्ये गरुडाप्रमाणे उंच उडायला सुरुवात होते. So we all have opportunities to plant that uncommon seed in people's life when you have been unjustly treated, insulted, rejected, and abused. आणि म्हणून जेव्हा आपल्यावर अन्याय होतो, आपल्याला नीट वागवलं जात नाही, आपल्याला धमकावलं जातं, त्यावेळेला आपल्याला ती संधी असते, ती त्या सगळ्या ह्याच्यामध्ये संधी असते की दुसऱ्यांच्या जीवनामध्ये आपण ती असाधारण बीज आपण लावू शकतो. And that is what you find that Tanya was saying. The same father blessed the other brother with helping him in building his house, but for this son, he would not help. So that is irritating, that is painful, that is, unjust. But when a person sits with that seed, that this is how I've been treated, he has lost his own harvest. But instead of that, he begins to say, anyway, no human being is my provider. God is my provider. He is my source. So I'm going to look at him and I'm going to bless those who have done all these things. I'm not going to hold anything against anybody. Now that seed has the power to bring promotion, to bring unexpected income, to finish the loan within 1 year, and everything begins to become supernatural. So always remember, whenever anything is done to you unjustly, it is the time for you to celebrate, because this is an opportunity that has been granted to you to apply the agape love, which is in abundance in our heart. And when we start practicing that, praise God, our life becomes supernatural. Super, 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 super manifestation of God's glory. आपण लक्षात ठेवलं पाहिजे की जेव्हा एखादी आपल्यावर अन्याय होतो, कोणीतरी आपल्याला अन्यायाने वागवतं, परंतु आपण मात्र त्या व्यक्तीशी अगापे म्हणजे बिनशर्त प्रेमाने वागतो, आपल्या हृदयातून ते प्रेम आपण त्या व्यक्तीला देत राहतो. त्यावेळेला ती व्यक्ती माझ्याशी अन्यायाने वागली पण मी त्याशी प्रेमाने वागत आहे, तर मग आपल्यासाठी बायबल प्रमाणे जे सुपर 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 म्हणजे दैवी, आपल्यासाठी दैवी आशीर्वाद आणि दैवी ब्लेसिंग जे आहेत तो आपल्या अगापे लव मुळे आपल्याला प्राप्त होत असतात. The lightning comes first or the thunder comes first? लाइटनिंग. पहिल्यांदा वीज चमकते तेव्हा प्रकाश दिसतो की आवाज येतो? प्रकाश. And then comes the rain. थंडर. The lightning, the thunder, and then the rain. Yes. पहिल्यांदा प्रकाश दिसतो, मग आपल्याला आवाज ऐकायला येतो, गडगडाट, आणि मग पाऊस येतो. In the same way, in a marriage, there is lightning, thunder, and rain. आणि लग्नामध्ये पण पहिल्यांदा
पहिला वीज चमकताना पहिला प्रकाश दिसतो, मग आवाज येतो आणि मग रेण येतो. In the midst of that, परंतु ह्या सगळं चालू असताना if the spouse does not get into unjust suffering but plants the uncommon seed of love and forgiveness, that same marriage after a few years or after a few time will see that the marriage has become into a diamond because that person has refused to plant the seed of hatred and bitterness, but the person has planted the seed of agape love. आमेन. How do you know? How do you know? It's time for you to turn into a diamond. When the lightning comes, the thunder comes, the rain comes, everything comes against you. Just apply the agape love. Your harvest will surely come. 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 ये रे बाबा माझ्या छत्रीमध्ये. Hallelujah. आणि लग्नामध्ये जेव्हा नवरा बायको जे जोडीदार असतो त्याने जरी त्याच्यावर अन्याय झाला, किती त्रास झाला, तरी पण त्याने जे बी आहे ते कोणतं पेरायचं आहे, त्याने प्रेमाचे आणि क्षमेचे बीज पेरलं तर 100% काही वर्षानंतर तुम्हाला हे लग्न जे संबंध आहेत ते अतिशय चांगले झालेले दिसतात. जसं पहिल्यांदा वीज चमकते, गडगडाट होतो, पाऊस येतो, ह्या ज्या सगळी लग्नामध्ये सुरू असल्या तरी पण जे लोक प्रेमाची आणि क्षमेची बीज पेरतात त्यांनाच काही दिवसांनी त्यांचा हंगाम दिसून येतो. आणि हंगाम बायबल प्रमाणे शुअरली तुमचं जे पीक आहे ते 100% येणारच. When I learned these formulas long, many years back, You learned. when I learned these truths Yeah. many years back, आणि ब्रदर म्हणाल की हे जे सूत्र आहे ते मी खूप वर्षांअगोदर शिकलो आहे. I began to understand that my blessings are close at hand. त्यावेळेला मला समजू लागलं की माझे आशीर्वाद अगदी माझ्या जवळ आलेले आहेत. All I have to do is be vigilant and operate in agape love. फक्त मला एकच गोष्ट करायची होती, ती म्हणजे मला दक्ष राहायचं होतं, जागृत राहायचं होतं आणि बिनशर्त प्रेम सर्वांवर करायचं होतं. If a person operates in agape love, he cannot be defeated. जेव्हा जी व्यक्ती बिनशर्त प्रेमाने कार्य करते ती कधीच पराभूत होत नाही. आमेन. That person can never be defeated. त्या व्यक्तीला कोणीच पराभूत किंवा तिचा कोणीच पराभव करू शकत नाही, ती हरत नाही. Jesus operated in agape love. प्रभू येशूने सुद्धा ह्या बिनशर्त प्रेमानेच कार्य केलं. That's why he won. म्हणून तो जिंकला. Hallelujah. Hallelujah. So are we supposed to operate in agape love? Yes. म्हणून आपण सर्वांनी बिनशर्त प्रेम करायचं आहे का सर्वांवर बिना अट? येस. Come on. Yes. Do we have opportunities to do that? Yes. आणि आपल्याला संधी मिळतात का ते प्रेम करण्यासाठी? हो, मिळतात. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. Praise the Lord. प्रेज Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. So life is all about how are you going to use opportunities to plant good seeds. म्हणून आता आयुष्य हे विचार केला तर एवढंच आहे की आपण त्या चांगल्या ज्या बिया आहेत त्या पेरण्यासाठी आपण कशा प्रकारे संधी शोधत असतो. आमेन. You might be planning a lot of things, आपण खूप प्रकारची पेरणी करत असतो वेगवेगळी, but suddenly some things don't go your way. पण काही गोष्टी आपल्या मनाप्रमाणे घडत नाही. All of a sudden the mobile stopped. कधी कधी अचानक आपला मोबाईल बंद पडतो काम करण्याचा. All of a sudden you want to go to the toilet. कधी अचानक तुम्हाला टॉयलेटला जावं लागतं. There are so many disturbances. आणि मध्ये कितीतरी असे अडथळे येतात. But in all this, if you are only focused on how can my life be a blessing to everybody every day, your life will become so beautiful, so fruitful. आणि ह्या सगळ्यामध्ये आपण एकाच गोष्टीवर लक्ष द्यायचं आहे की माझं जीवन दुसऱ्यांसाठी आशीर्वाद कसं ठरू शकतो आणि मग त्याद्वारेच आपलं जीवन अधिकाधिक सुंदर होत जातं. Praise God. Praise God. Is that beautiful? Yes. So today we learned quite a beautiful
lessons. आज आपण खूप सुंदर असे लेसन्स शिकलो आहोत. Remember, the wisdom of God comes only from the word of God. Never, never, never from the world. आणि लक्षात ठेवा की देवाचं जे शहाणपण आहे ते फक्त देवाच्या वचनाकडूनच आपल्याला वचनातूनच मिळत असते. ते जगाकडून कधीच मिळत नाही. So let us make our focus to make the word of God the highest place in our life. म्हणून आपण लक्षात ठेवूया की देवाचं आपण लक्ष केंद्रित करूया देवाच्या वचनाकडे आणि देवाच्या वचनाला आपल्या जीवनामध्ये सर्वोच्च स्थान देण्याचा प्रयत्न करूया. If I had not set up goals in my life, जर मी माझ्या जीवनामध्ये ध्येय निश्चित केलं नसतं I would have never achieved those goals. तर मग ते ध्येयापर्यंत गोष्टीपर्यंत मी पोहोचलोच नसतो कधी. You just check into your own life. आपण आपल्या स्वतःच्या जीवनामध्ये तपासून बघूया. If you wanted some dress, you made a focus, a dream or a goal that I want a dress. You went to the market and you took a corresponding action. जेव्हा आपल्याला एखादा ड्रेस खरेदी करायचा असतो आपल्या मनामध्ये त्या ड्रेसचं चित्र तयार करतो. आपण मार्केटमध्ये जातो आणि तिकडे आपण तो ड्रेस विकत घेतो. So what kind of dreams and goals have you set in the kingdom of God to be a blessing to others? मग देवाच्या राज्यामध्ये जेव्हा मला दुसऱ्यांसाठी आशीर्वाद म्हणून व्हायचं आहे तेव्हा कोणत्या प्रकारची स्वप्न आणि कोणत्या प्रकारची दृष्टांत मी माझ्यासाठी तयार केले आहेत. What I saw is the more I set goals to be a blessing to others, not my own personal private goals, but a blessing to others, the Lord began to help me to fulfill that goal was tremendous and is tremendous and is continuing to be tremendous. And in all this, what I saw was not only the goals were established for the kingdom of God, but in my own family got blessed beyond imagination. Amen. आणि ज्या वेळेला ब्रदर म्हणतात की मी स्वतः माझे गोल्स ठरवले माझ्या स्वतःच्या जीवनासाठी नाही तर दुसऱ्यांच्या जीवनासाठी त्यांच्यासाठी माझं जीवन एक आशीर्वाद बनायचं मी ठरवलं. त्यावेळी मला लक्षात आलं की माझ्या स्वतःच्या कुटुंबामध्ये प्रभूने मला इतक्या प्रकारचे आशीर्वाद इतक्या प्रकारचे ब्लेसिंग्स दिले की मी कधी कल्पना पण केली नव्हती त्याची. I don't know about others, but what I read in the Bible is seek you first the kingdom of God and his righteousness, and then everything else will be added unto you. आणि दुसऱ्यांसाठी काय ते मला माहित नाही पण बायबलमध्ये असं म्हटलं आहे की प्रथम आपण देवाचं राज्य आणि त्याचं नीतिमत्व मिळवण्याचा प्रयत्न केला तर बाकी सर्व गोष्टी आपल्याला आपोआपच दिल्या जातील. But many will say seek you first the family. पण खूप जण म्हणतात की पहिल्यांदा आपण आपली कुटुंब मिळवायचा प्रयत्न केला पाहिजे. And they have been working hard in the family. आणि स्वतःच्या कुटुंबासाठी ते रात्रंदिवस कष्ट करतात. But when I began to formula of seeking the kingdom and his righteousness and made the kingdom my source for my life, my joy, my everything, my family by default began to see the harvest. आणि जेव्हा मी ठरवलं ब्रदर म्हणतात मी ठरवलं की माझं जे कुटुंब आहे किंवा माझी जे विजन आहे ते फक्त दुसऱ्यांसाठी म्हणजे दुसऱ्या मिळवण्याचा प्रयत्न केला. त्यावेळेला प्रभूने माझ्या कुटुंबाला जो हंगाम दिला जे आशीर्वाद दिले ते मी कधी कल्पना पण केली नव्हती. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you. The world will say first roti kapda makan. जग तुम्हाला सांगेल पहिल्यांदा रोटी कपडा मकान स्वतःसाठी मिळवा. But God says, no, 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 leave that alone. Get into my kingdom. Begin to operate in my kingdom. Serve my kingdom. Be a blessing in my kingdom. Everything else will be added unto you. पण प्रभू म्हणतो नाही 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 तसं नाही. त्या गोष्टी बाजूला ठेवा. रोटी कपडा मकान पहिल्यांदा माझ्या राज्याची सेवा करायला सुरुवात करा. माझ्या राज्यामध्ये तुम्ही तुमची सेवा द्या. तुम्ही टाइम इन्व्हेस्ट करा. बाकी सगळ्या गोष्टी तुम्हाला दिल्या जातील. So once the goal becomes clear that I am seeking God, his kingdom, his righteousness, and I've set my goal on that, now my faith and my focus is absolutely clear. So once that becomes clear and you are running and running and running and running and running and running, everything begins to change.
आणि एकदा का तुमचं गोल, तुमचं ध्येय, तुम्हाला कुठे पोहोचायचंय ते एकदा तुम्ही ठरवलं, तुमचा विश्वास आणि तुमचे गोल निश्चित झाले, की मग तुम्ही त्या गोष्टींच्या मागे धावू लागता आणि मग तुम्हाला दुसऱ्या कुठल्याही गोष्टीची काळजी करण्याची गरज उरत नाही. Hey, Brother Bernard, Yes, brother. promise not to get annoyed. No, never. I'm just giving an example, okay? I'm not pointing finger to you, No. okay? You go on the ship, normally for how many months a person goes on a ship? Normally, a person goes for a ship 6 months. 6 महिन्यासाठी. 6 months. But I go for 3 months contract. Sometimes even 9 months, no? 9 months, yes. Because Tanya's testimony was 9 months. Now the MLC has, the Maritime Labour Convention has put up minimum to be at 6 months. Like, at 6 months, that all the people should work for 6 months. 6 months. 6 months. आणि ब्रदर बर्नर्डला प्रश्न आहे की युजली नॉर्मली एखादा शिपवर जो व्यक्ती जाते नोकरीसाठी तर ती किती महिने तिकडे कार्य करते, तर ब्रदर म्हणतात की 6 months युजली आणि ते स्वतः 3 months. चलो 3 months. हा 3. ए रेणुका ताई, माझी बहीण, if I have to take Bernard for 3 months, सोडणार काय? ते सोडणार काय? अगं भाऊ आला 3 महिन्यानंतर आणि आता परत गेला. On the contrary, promotion, brother, मी तर यायला तयार आहे. No, I'm not telling you, Baba. Yeah, I know. I'm asking the wife. Right. That's why I told you don't get annoyed because I'm going to ask your wife. Oh, translate. आता तू पण विसरली, गॉर्डनला घेऊन जाऊ काय? बर्थडे आहे गॉर्डनचा. गॉर्डनचा बर्थडे. ब्रदर आज बर्थडे आहे. telling me something. आज गॉर्डनचा बर्थडे आहे. करेक्ट आहे, त्याचा बर्थडे डेली आहे, नो प्रॉब्लेम. मी काय विचारतो, व्हॉट आय एम आस्किंग, Yes, गॉर्डन फॉर 6 months. yes. कभी भी लेके जाओ. लेके जाओ. अरे बाप रे. क्या बोलते हैं, लेके जाओ, घर पे शांति होएगा, क्या बोला? कभी भी लेके जाओ. कभी भी लेके जाओ, घर पे शांति होगा. ऐसे भी शांती है. ए, मोहन भाऊ काय बोलतो तुमची बायको? बघ, 24 hours, brother. It is very easy to say लेके जाओ. 2 दिवस झाले ना, फोन येतो. अरे आता पोचला पण नाही, अजून तर ट्रान्सिट वर आहे. I'll tell you the difference. Yeah. When he goes on the ship and he comes back, he has sacrificed his 6 months of his life for his family. But when he's coming down, he's not bringing rupees, he's bringing dollars. पूछ. सब उसके पास ही तो जाता है. अरे कोणाकडे जाते ते मला माहित नाही. डॉलर्स घेऊन येतो की नाही? Hello, are you bringing Yes, brother, yes, dollars. Tanya? Yes, brother, right. Dollars. Dollars. Jesus. Now what about the wife who is sending her husband for 6 months for no salary? Big difference. But brother, she knows like to send for the if it is listen. She knows that if I have to go only for even for 6 months, also is not a problem. No. I'm not pointing finger to you. That's why I said no. Don't take it personally. No, I'll tell you one thing. Listen. Sometimes I know there was somebody in the team that he would come for 6 days or 7 days for the retreat. Translate. या आणि ब्रदर म्हणतात की काही वेळेला अशा व्यक्ती असतात की जे 6 किंवा 7 दिवस रिट्रीट साठी येतात. He came only for 6 or 7 days. ते फक्त 6 किंवा 7 दिवस रिट्रीट करून Every जातात month. प्रत्येक महिन्यामध्ये. The wife would get annoyed with him पण त्याची बायको जी आहे ती त्याच्यावर रागवायची, त्रस्त व्हायची त्याच्याबरोबर. and say, "You got no brain. You don't have a family." आणि ती म्हणायची की तुला अक्कल आहे की नाही, तुला फॅमिली आहे, कुटुंब आहे तुझं. Now I'm seeing the husband is not in India. He's gone abroad. आता मला दिसते की नवरा इकडे इंडियामध्ये पण नाहीये, तो बाहेर परदेशात गेला आहे. So now there's no akkal. मग त्याला आता अक्कल नाही.
Yeah. अरे बीवी ना बच्चा सब ना बाप ना बड़ा, क्या बोलते हो ना whole बीवी, thing is that सबसे बड़ा रुपया, the whole thing is that कि सबसे बड़ा रुपया. रुपया रुपया आया, जा तू 5 साल के लिए भी जा, लपड़ा नहीं मांगता है, घर पे पैसा आना मांगता है. इससे प्यार है ना, उससे होता है. Brother, it was a time when I was in Kuwait and I was there for 2 years continuously because the contract was for the 2 years. हाँ, And then it was like, always like कधी घरी येणार, कधी, and like I have to, कधी मी घरी जाईल, कधी घरी येणार, तिथून कधी घरी येणार आणि तिथून कधी घरी जाईल, असं झालं होतं. so it is like this, brother. Working in the kingdom of God, okay, there is always a price. Yeah. And when you are working in the kingdom of God, it's all about Jesus, for what you have done for me, I am ready to do it for you. आणि देवाच्या राज्यात जेव्हा आपण काम करतो तेव्हा देवाच्या राज्यात काम करण्याची एक किंमत मोजावी लागते. आणि त्या आपला दृष्टिकोन असा असला पाहिजे की प्रभू येशू, तू माझ्यासाठी संपूर्ण जीवन दिलं आहे, तर मी तुझ्यासाठी काय करू शकतो. Now, Morgan also is working, Sylvia also is working in the ministry, Tanya has just started, you are also working in the ministry. When you come from Vasai, when you come back home, even I am working in the ministry. लेकिन मेरे को क्यों घर पे नहीं जाने मिलता है? और ऐसा नहीं कि मेरी बीवी बुरी दिखती है, एकदम चिकनी है. There is always a price, and the price is Sacrifice. I sometimes feel that I'm either a military man on a war, or the fire brigade man. When the fire catches, they can't go home till they get the fire extinguished. When a person understands the love of God, the price that he has paid on the cross, and time is running out, and souls have to be saved, it's Yes. not. It's a game between the two kingdoms. Time is running out every day. Tuck, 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 tuck. Time is going. And in both the kingdom, the devil's kingdom is, let me keep as many as I can in my kingdom. Whereas Jesus has paid the price for the whole kingdom to be empty. And it's on us, who are the fire brigades, who are the military people, who are supposed to go with authority of Christ and bring people out. Yes. Perfect. But the problem is, when the anointing came in the early church, they, on the day the Pentecost came, the infilling came, they were only living for the kingdom. Now when the Holy Spirit comes, now you ask people, why do you want the gift of tongues? So that the Holy Spirit will intercede for my benefit. The infilling was not for your benefit. The infilling was for the service of the kingdom. आणि For your benefit, God gave you the born again, salvation, healing, deliverance. Stay there. But if you're asking, I want the gift of tongues, you know what you're saying? I'm ready to get into the war, and I'm ready to leave everything and join the military to go into war. Military people don't stay at home. Amen. Yes, brother. Amen. Yes. But we want the tongues and be the military people with the gun at home, or घर पे shooting करेगा. Dum, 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 dum. हे बाहर जाके, हाँ, बाहर जाके. it's what. That's why I don't open my mouth, because when I open my mouth, it seems like I'm the crazy man outside. I'm talking to you, you see in the Bible, and tell me, is it right according to the Bible what I'm saying, or what you are saying is right? Yes. Peter, after anointing, he was sitting at home and he had 3 more children. He was on the move. Yeah. Correct. That is why this calling is not for people who are saying, I want to go in front
and at the same time keep looking back. Hmm. This calling is for those who go all out for the kingdom of God. Amen. And from the day the infilling came, and then after that, God became their source, and they were every day operating on that source. Hmm. फिर हमारा कैसा मन में इनफिलिंग होने का, दरवाजे के बाहर नहीं जाने का. बाहर दरवाजे के बाहर भी गए तो ना, we will go only up till the compound. Compound के बाहर जाने का नहीं. कुठे चला चला आतमध्ये. शिपला चालला, डॉलर आणला, जा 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 बाबा जा. दिराम आणला, जा. मी खोटा बोलतो तो बोल ना, खोटा बोलतो बोला. नाही brother. बरोबर आहे की नाही? आपण घर सोडून आलाय दिरामसाठी, परंतु बायकोला घेऊन आलाय. Praise God. Praise God. Yes. So is it going to be an uncommon seed? Yes. Yes. असाधारण बीज आपल्याला पेरावं लागेल. हा, काय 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 काय? असाधारण बीज. हा. मर्दन भाई, कल ये लोग आएगा क्या? सब भाग जाएगा? आएंगे ब्रदर. आएंगे, सब आएंगे. Lord. आएंगे और ज्यादा आएंगे. Yeah, I'm not telling you leave your house and go. Yes. What I'm saying is, at least take some time off to do God's work. Start in a small way. Go to places where people don't know Christ. You know what I told Linton? This time when I come to India, I don't want to go to any of the cities. I want to go only to the villages where there are only unbelievers. उधर ही जाके रहेगा. City में बोलेगा ना, city में, if there are 1,000 people coming, 995 will come for their own healing. Correct. Yes. Out of that 5 will decide to go. But if I go to the villages ना, 1,000 में से 5 रहेगा घर में, बाकी का सब काम पे लग जाएगा. Brothers become statue. And So what is the time? it's 9:30. 40. 9:40. झाला ना, 1 तास झाला ना. 2 तास. पाकिस्तान सेशन हो गया. हाँ, 2 hours. पाकिस्तान जैसा सेशन हो गया. पाकिस्तान काफी हुआ. नहीं, पाकिस्तान जैसा लंबा हो गया अभी. अच्छा. 2 hours. 2 hours. ते लोकांना पण चांगलं आहे. ते लोकांना जेवढं घ्यायचं ते लोक घेणार. आपल्याला जेवढं पाहिजे आपण घेऊ. Praise God. Praise God. चल, let's do the closing prayer and we'll come back tomorrow. Yes, sir. Yes. Tomorrow there will be But, more. but these are the truths. अरे बाबा उद्या आहे ना. हाँ चालेल चालेल. Okay. Supposing I reach at 6:15, no? 15 minutes by chance late होएगा. So just manage with 15 minutes revision or something. Because I've got a chance to preach for couples for Christ. Hallelujah. So I'll be talking on marriage for them. Praise God. Praise God. It's a private meeting for all these people. So I hope this classes will help them to make more and more improvement. I'm ready to go anywhere. जिधर दुकान में बुलाया अपन आते हैं भाई, लेके अपना सामान. अपना बाकड़ा ले गए. ठंडा होना है भाई. Video response. Just write down the notes, what we learned today, that will give you a better blessings so that we will know the truths. It will just take 10 minutes and then we will stop. Okay. First one is, प्रत्येक problem wisdom problem है. प्रत्येक problem is always wisdom problem. दूसरा,
माझ्या हृदयामध्ये जेव्हा Brother, I'm here. Oh, you are there? Okay. I did not see you. Yeah. Our electricity power went off. Every problem is a wisdom problem. प्रत्येक समस्या ही शहाणपणाची समस्या आहे. When my heart decides the destination, जेव्हा माझे हृदय माझे ध्येय निश्चित करते, when my heart decides the destination, जेव्हा माझे हृदय माझे ध्येय निश्चित करते, my mind will design the map to reach it. My तेव्हा mind a map to reach it. माझे मन तिथे पोहोचण्याचा एक नकाशा तयार करते. माझे मन तिथे पोहोचण्यासाठी एक नकाशा निश्चित करते. What I respect, I will attract. ज्या गोष्टींचा मी आदर करते त्याच गोष्टी मला आकर्षित करतात. What I respect, I will attract. ज्या गोष्टींचा मी आदर करते त्या गोष्टी मी माझ्याकडे आकर्षित करते. The secret of my future, the secret of my future, माझ्या भवितव्याचे रहस्य, the secret of my future is hidden in my daily routine. हे माझ्या दैनंदिन जो आपला कामकाज किंवा दैनंदिन आपला क्रम असतो त्याच्यामध्ये लपलेला आहे. दैनिक क्रम, माझ्या भवितव्याचे रहस्य हे माझ्या दैनिक क्रमामध्ये लपलेले आहे. My rewards in life माझ्या जीवनाचे प्रतिफळ are determined by the kinds of problems I am willing to solve for others. माझ्या जीवनातील प्रतिफळ हे मी दुसऱ्यांच्या जीवनातील समस्या सोडविण्यासाठी किती तयार आहे त्यावर अवलंबून आहे. माझ्या जीवनातील प्रतिफळ Rewards in life are determined by the kinds of problems I am willing to solve for others. हे माझ्या जीवनातील प्रतिफळ मी दुसऱ्यांच्या जीवनातील समस्या सोडविण्यास किती तयार आहे हे निश्चित करते. Sixth, what I make happen for others, God will make happen for me. जे मी दुसऱ्यांसाठी करते तेच प्रभू माझ्या जीवनामध्ये करत असतो. जे कार्य मी दुसऱ्यांच्या जीवनात करते तेच कार्य प्रभू माझ्या जीवनात करत असतो. What I make happen for others, God will make happen for me. An uncommon seed always creates an uncommon harvest. असाधारण बीज हे नेहमीच असाधारण हंगाम घेऊन येते. An uncommon seed always creates an uncommon harvest. असाधारण बीज नेहमीच असाधारण हंगाम निर्माण करते. The word of God is the wisdom of God. देवाचा शब्द हेच देवाचे शहाणपण आहे. ஸ்டாப் பண்ண போறாங்க, ஸ்டாப் பண்ணல. The word of God is the wisdom of God. देवाचा शब्द हेच देवाचे शहाणपण आहे. The clearer my goals, the greater my faith. माझे उद्दिष्ट The greater my faith. माझे उद्दिष्ट जेवढे स्पष्ट आहेत तितकेच माझा विश्वास स्पष्ट आहे. Praise God. Praise God. Tickets. Clearer my faith. Sorry. Last point. So tomorrow we'll study even more. Yes, sir. This will help us. These are the truths which we apply in our day-to-day life. In whatever situation, result is guaranteed because these are spiritual laws. आमेन. आणि हे सगळे आध्यात्मिक नियम आहेत. जेव्हा आपण जीवनामध्ये ते वापरतो त्यावेळेला आपल्याला जो रिझल्ट मिळतो तो 100% आहे त्याला. स्टॅनली इकडे आहे ना रे बाबा? स्टॅनली है ब्रदर.
Yesterday he told me. I'll just. Stanley, yeah. Ala. Yes, brother. How are you, Re Baba? I'm good, Father. I'm good. That's the Hastore. Tell me, how are you? I am healthy. Praise God. You are healthy. So I why am blessed. we are blessed? Yes. So now your kidneys are very good. Cannot hear you. I said now your kidneys are very good. Yes. So the wife has been taking care of you. Yes. She's taking your dictation, huh? Yes. Praise God. And brother, I want to tell you something. From the day when after this test we have the tongue session. So before that means I has to get headache means something has to get very bad headache. And when the tongue session gets over, my headache is to go totally. When it was happening till yesterday it happened to me, and today it is fine. So I just use the scripture of Mark 11 verse 23. Praise God. Yes, sir. Means Hallelujah. something means like first when I has to get my headache without taking tablet or going to the doctor, my headache is to not go. Yeah. So now you are taking the scripture. Yes, I'm just speaking the scripture and my headache goes. Every day after this session, we have a tongue session. Tongue session. Okay. Where's your After wife? this. No, we full group. No, where's your wife? I want to salute. Yes, Don't worry, brother. I will see. Several. He does the yes. She want to see you. Good evening, brother. Thank you very much. You took the homework very well, and your husband is now healthy and strong. Yes, brother. And we are receiving in numerous blessings, brother. Blessings are just pouring in, We don't even have to ask, and we're just receiving everything, brother. Amen. Praise God. Praise God. We are blessed. Thank you so much. Thank you so much. I'm so happy. Thank you, brother. Thanks. And even Stanley, whenever these 2-3 days, it was a fight with the Satan, you could say, because each time he sat to pray in tongues, he used to get this severe headache, which was, kind of obstacle to stop. But he went ahead with it, and as soon as the session used to get over, now it used to be fine. So I think Satan was trying all means to, pull him back. But he kept going, and yes, we know what's the Tablet. He did not take the tablet for headache. Oh, No. So no anacin, no metacin, no crocin. nothing. Anacin, metacin, crocin, all sin. Everything is Jesus now. And your husband looks to be very young today. Amen. easy. आज एकदम कोला दिसतो एकदम छान. Yes. Kavla दिखती है. Fresh. Hello, do you speak Marathi? Yeah. Yes, brother. From Bangalore. No. No, Vasai originally Wali. from Bombay. Bombay. Then we shifted to Vasai. Because your surname is Coutinho, no? My wife's surname is Coutinho. Okay. How could you? Originally from Andheri, Villaparla. There are lots of continuous. Okay, thank you so much. Thank you, brother. Thank God you, bless brother. Thank you, brother. Thank you, brother. See that he doesn't take holiday from scriptures, huh? Please. No. No ways. Okay, It's then. become part of our life, brother. Praise God. It's there even when we are sometimes in deep sleep also, it automatically comes out of the mouth. Amen. So it is. So now he can't hear you saying I love you, only scriptures. The Spirit of the Lord. Your wife used to say to you, I love you. Now those words are not coming only. Okay. No. Okay. Bye, brother. Good night. Good night.
I